Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua atu ʻi he pongipongi ni. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e polokalama ko ia ʻo e Peesi ʻo e Hunuaki Nālalafo. Ko hoku hingoa ko Paulofisi Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei ʻa kimoutolu hono kotoa pē ʻoku mou mamata mai ki heʻetau polokalama ni ʻi he taimi ni. Kae ʻumaʻā foki ʻa kimoutolu te mou toki maʻu ha faingamālie ʻi hoʻomou ngaahi taimi ʻataʻatā ke mou fanongo ai ki heʻetau polokalama. Ko e kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko ha ngaahi meʻa naʻe fai ki ai ha vakaiʻi mo siofia, pea mo ha ngaahi meʻa naʻe fakatotolo ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe, ke lava ke fakamanatuʻi kiate au ki hoku ʻatamai, ke lava ke u hanga ʻo ʻoatu ia ʻaki ʻa e laumālie totonu, pea lava ke ke fanongo pea ke ongoʻi ʻa e fetalanoaʻaki te tau fai ʻi he pongipongi ni, pea fakamoʻoni atu ʻe he Laumālie ki ho laumālie ko ia ʻoʻou pea mo ho loto mo ho ʻatamai, ko e ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, pea mei he folofola ko ia te tau lave ki ai he ʻaho ni, ko e ngaahi meʻa moʻoni ia. Ko e folofola moʻoni ʻa e ʻOtua naʻe hoko ia, pea te tau lava ke toʻo mai ʻa e ngaahi tefitoʻi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni, mo e ngaahi lēsoni kehekehe ʻi he ngaahi talanoa ko eni neongo kuo fuoloa taʻu, pea tau angamaheni ki ai, ke tau hanga fakaʻaongaʻi ia ʻi heʻetau moʻui fakaʻaho ko ia ʻatautolu ʻi he ʻaho ni. Kae kimuʻa ke u hoko atu ki heʻetau fakamatala he ʻaho ni, ʻoku ou fie ʻoatu pē ha fakamālō kiate kimoutolu, koeʻuhi ko hoʻomou ako ʻetau lēsoni pea mo hoʻomou lau e ngaahi folofola, ʻo kapau ke maʻu faingamālie, kae ʻumaʻā kimoutolu ʻoku mou fanongo ki he ngaahi fakamatala ko ia ʻoku tau fai fakauike. ʻIkai ke ngata ai, ka ko hoʻomou loto fiemālie ke vahevahe atu ʻetau polokalama, pea mo homou ngaahi kāinga, ko e ngaahi kaungāmeʻa mo e ngaahi maheni ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻi māmani. Kae ʻumaʻā foki e ngaahi fakamatala mo e ngaahi poupou ʻoku mou ʻomai ʻi he peesi ko eni ʻatautolu. ʻIkai ke ngata ke fakamālohia e motuʻa ko eni ʻo fakaivia koeʻuhi ko e ngāue ko ia ʻoku tau fai, kae ʻumaʻā foki mo e ngaahi fakahinohino, mo e ngaahi fakamaama, mo e ngaahi fakalahi, mo e ngaahi tokoni kehekehe ʻoku mou ʻomai fakafoʻituitui ʻi he lolotonga ko ia ʻetau polokalama. Neongo ʻoku ʻikai ke u lave atu ki ai ʻi he lolotonga ʻetau lele ʻetau polokalama, ka ʻoku ou maʻu pē faingamālie ke u siofi, pea u hanga ʻo siofi e ngaahi fakamatala ʻoku mou ʻomai, pe ko e ngaahi fokotuʻu, pe ko e hā pē fakamatala ʻoku mou ʻomai, naʻa mou pehē ʻoku ʻikai ke u ʻalu ʻo sio ki ai. ʻIkai, ʻosi ko ē ʻetau polokalama, ʻosi e ʻaho ʻe taha, kuo lava ke u ʻalu ʻo fakamāʻopoʻopo hoʻomou ngaahi fakamatala, ʻo toʻo e ngaahi fakakaukau lelei kotoa pē ʻoku mou fokotuʻu mai, ʻe lava ke tokoni ki heʻetau polokalama ko ē ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. Ko ia ko e fakamālō ia ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu, koeʻuhi ko e ngāue lahi ko ia ʻoku mou fai ki heʻetau fetokaʻaki mo ʻetau polokalama ko ia ʻoku tau fai fakauike. ʻI he ʻaho ni he kimuʻa ke tau lave ko ia ki he laukonga ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ko e foʻi vahe ia ko e 17, 18, 19. Ko ha vahe ia ʻoku lōloa. Ka ʻoku ou tui kimuʻa ke tau lave ki he vahe 17, vahe 18 mo e vahe 19, ʻa ia ko e talanoa ia ki he palōfita ko ē ko ʻIlaisiā. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻi heʻeku fakakaukau ke tau kinikini mai ʻa e hala, ke mahino lelei kiate kitautolu ʻa e anga e tuʻu ko ia ʻa e puleʻanga fakatuʻi pe fakapolitikale ʻi ʻIsileli ʻi he taimi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Pea mo e anga ko ia e hū mai ʻa e kau palōfita ʻa e ʻOtua ʻo lava ke fīfī pea tuifio mai, pea mo e ngaahi tuʻi kehekehe ko eni te tau talanoa ki ai. Neongo he ʻikai ke tau hanga ʻo aleaʻi ʻa e tuʻi kotoa pē fakalautelau fakatāutaha, ka te tau toʻotoʻo pē ʻa e ngaahi tuʻi mo e taimi ko ē mo e kau palōfita ʻa ia ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa ʻi he ʻaho ni. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi he taimi ko ia naʻe ʻosi ai e taimi ʻo e kau fakamaau, naʻa nau loto foki ʻi ai hanau tuʻi. Pea naʻa nau loto ke fakatahatahaʻi ʻa ʻIsileli mei he tuʻunga fakamatakali pe fakatāutaha ko ia naʻa nau ʻi ai ʻi he taimi ʻo e kau fakamaau, ke nau hoko ko e puleʻanga fakatahataha pē ʻe taha. ʻA e faʻahinga ko eni ʻe 32. Pea nau loto leva ke ui ʻa Saula, ko e fuofua tuʻi ia ki he puleʻanga fakatahataha ko ia ʻo ʻIsileli. Pea taimi naʻe pekia ai ʻa Saula, naʻe hoko mai leva ʻa Tēvita. Pea naʻe hanga leva ʻe Tēvita ia ʻo hikiʻi hake ʻa e tuʻunga fakapolitikale ko ia naʻe ʻi ai ʻa e puleʻanga ʻIsileli. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻi he tuʻunga fakalaumālie foki. Pea hili ko ia ʻa Tēvita, pea hoko mai leva hono foha ko ia ko Solomone. ʻA ia ʻoku pehē leva foki ko e hingoa ko ia ko e Solomone, ko hono ʻuhinga ʻona ko e pilinisi ʻo e melino. Pea naʻe teʻeki ha taimi ia ʻe aʻusia ai ʻe ʻIsileli ha faʻahinga melino mo ha nofo maʻumaʻuluta, mo ha nofo fekoekoeʻi ʻo fakapuleʻanga, ʻo hangē ko ia ko e taimi ʻo Solomone. Pea taimi ko ē naʻe pekia ai ʻa Solomone, ʻa ia ʻoku kamata leva he vahe 12 ki he vahe hono 16. ʻI he taimi naʻe pekia ai ʻa Solomone, naʻe mavaeua leva ʻa e puleʻanga ʻIsileli ia. ʻI he pehē ko ē naʻe mavaeua e puleʻanga ʻIsileli, te tau lave leva ʻi he vahe 12 ki he ʻuhinga naʻe mavaeua ai ʻa e puleʻanga ʻIsileli. ʻIkai ke toe hoko ia ko e puleʻanga mālohi. ʻIkai ke toe hoko ia ko e puleʻanga fakatahataha. Kuo mavaeua leva ʻa e matakali ko eni, te tau lave ki ai he. Pea te u kole pē ke tau lau pē ha ngaahi veesi. Ko hono ʻuhinga ko e taimi ʻoku totonu ke tau tō ʻetau fakamamafa ki he vahe 17, ki he vahe 19. Ka tuku pē ke tau lau ha ngaahi veesi mei he ʻū vahe ko ia kimuʻa. ʻI he vahe 12, ʻi he veesi ko hono ʻuluaki ʻoku pehē: Pea naʻe ʻalu ʻa Lehopoami ki Sikemi. ʻIlo pē ʻoku mou kei manatuʻi ʻa Sikemi ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa. Ko Sikemi naʻe aʻu mai ki ai e fononga ko ē ʻa Sēkope pea mo ʻene fānau. Pea ʻi he taimi naʻa nau ʻi Sikemi ai, naʻe hanga he pilinisi ko ia ʻo Sikemi ʻo tohotohoʻi, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki he pongipongi ni, ʻa e ʻofefine pē ia taha ko ia ʻo Sēkope, ʻa Taiana. Pea naʻe hanga ai ʻe he fānau ʻa ʻIsileli ʻo tauteaʻi, pea tāmateʻi ʻa e pilinisi pea mo e kakai tangata ko ia ʻo e fonua ko Sikemi. Ko Sikemi tatau pē eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. He kuo ʻomi ki Sikemi ʻa ʻIsileli kotoa ke fakanofo ia ko e tuʻi. Manatuʻi ʻoku kei lele mai pē ʻa e puleʻanga fakatahataha. Saula, Tēvita, Solomone, pea ko e pekia ʻa Solomone, ʻoku ʻalu leva eni e lakanga fakatuʻi kia Lehopoame, ko e foha ia ʻo Solomone. Pea hoko atu e lau veesi hono ua. Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi heʻene fanongo ki ai ʻa Selopoami, ko e foha ʻo Nipati, ʻa ia naʻe kei nofo ʻi ʻIsipite, heʻene hola ia mei he ʻao ʻo Solomone ko e tuʻi, pea naʻe nofo ʻa Selopoami ʻi ʻIsipite. Pea naʻe fekau atu mo ui kiate ia. Pea naʻe haʻu ʻa Selopoami, pea mo e kau fakataha kotoa pē ʻo ʻIsileli, ʻo nau lea kia Lehopoami ʻo pehē. Ko e tangata ko eni ko Selopoami, naʻe kau ia he toko 12 ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe Solomone ki hono tānaki ko ia e ngaahi tukuhau, pea mei he faʻahinga ko ia ʻa ʻIsileli, ki hono langa ko ia ʻo e temipale ʻa e ʻOtua, kae ʻumaʻā foki e palasi fakatuʻi ko ia ʻo Solomone. Pea taimi naʻe ʻikai ke na fekeʻikeʻi ai mo Solomone, naʻe hola leva e tokotaha ko eni ki ʻIsipite. Pea ʻi heʻene fanongo pē kuo pekia ko ē ʻa Solomone, ʻoku teuteu ko eni ke hoko ʻa Lehopoami ko e tuʻi, naʻe haʻu leva e tangata ko eni. Pea ko e meʻa leva naʻe hoko ko ia ʻi Sikemi, ʻi he taimi naʻe haʻu e kau ʻIsileli kotoa pea mo e tangata ko eni. ʻI he veesi hono tolu, ʻi he veesi hono fā ʻoku pehē ai: Naʻe ngaohi ʻe hoʻo tamai ʻemau kavenga ke fakamafasia. Ka ko eni, ke ke fakamaʻamaʻa ʻe koe ʻemau ngaahi fakamafasia ki hoʻo tamai, pea mo ʻene kavenga mamafa ʻa ia naʻa ne ʻai kiate kimautolu, pea te mau tauhi kiate koe. Naʻe meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa e tangata ko eni. Mahalo ko e meʻa ena naʻa ne taukaveʻi kia Solomone, Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke saiʻia ai ʻa Solomone he tangata ko eni. Naʻe fakahā ange ki he foha, kia Lehopoame, ko ʻemau kole pē ʻi hoʻo hoko ko ia ki he taloni, ʻe lava nai ke ke hanga fakamaʻamaʻa ʻa e ngaahi tukuhau ko ia, pea mo e ngaahi koloa ko ia naʻe fiemaʻu ʻe hoʻo tamai, pea meiate kimautolu. Pea kapau leva te ke fai pehē, te mau tauhi kiate koe ko ho kakai. ʻOku tau sio leva heni ki he founga fakatakimuʻa ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe Solomone. Tangata foki eni ia naʻe poto. Ko e meʻa naʻa ne kole ko ē ki he ʻOtua. Ka tau sio ki he founga fakatakimuʻa naʻa ne ngāueʻaki. Naʻa ne ngāueʻaki ʻe ia ha nima mālohi. Naʻa ne ngāueʻaki ʻe ia hono fakamafasiaʻi ʻo e kakai. Kuo aʻu ki he tuʻunga kuo ongoʻi he kakai ia, fēfē nai ke haʻu ha taki pe ko ha tuʻi ʻo ʻomai ha founga fakatakimuʻa ʻoku toe kehe ange, ke lava ke vete atu ai ʻemau mafasia pea mo ʻemau kavengaʻia. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea naʻa ne pehē ange kiate kinautolu, mou ʻalu ʻi he ʻaho ʻe tolu, pea hili ia mou toe ʻomi kiate au. Ko e meʻa naʻe kole ʻe he tangata ia ko eni, fēfē ke tuku mai ha foʻi ʻaho ʻe tolu ke u fakakaukau ki ai. Pea mou foki mai pea ʻoatu leva ʻeku tali. Pea ko e meʻa leva naʻa ne fai eni, te tau lau atu e veesi hono hoko. Pea naʻe alea ʻa e tuʻi ko Lehopoami mo e kau mātuʻa, ʻa kinautolu naʻe tutuʻu ʻi he ʻao ʻo Solomone, lolotonga ʻene kei moʻui ʻaʻana, ʻo ne pehē, ko e hā homou loto pe ʻe fēfē ʻa ʻeku tali ki he kakai ni? ʻIloʻi lelei pē ʻe Lehopoami ia ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ke ne ʻuluaki fai. Naʻe ʻi ai e kau kakai faleʻi, ko e kau tangata faleʻi ko eni, ko e kau tangata ia naʻa nau matuʻotuʻa fakataʻumotuʻa. Pea ʻoku nau maʻu ʻe nautolu ʻa e taukei fakangāue ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻa fakapolitikale, pea mo e anga ko ia ʻo e fetuʻutaki ʻa e puleʻanga pea mo e kakai. Pea naʻe loto leva ʻa Lehopoami, ke haʻu ʻo ʻeke mo fetalanoaʻaki pea mo e niʻihi ko eni. Pea hili ko ē ʻene talaange ko ia ʻa e fakakaukau naʻe fokotuʻu mai ʻe Selopoame ko ia pea mo e niʻihi naʻe muimui kiate ia, ko e tali naʻe fai ʻe he kau tangata. Pea naʻa nau lea kiate ia ʻo pehē, kapau te ke tauhi ki he kakai ni he ʻaho ni, pea ke ngāue ki ai, mo ke talia ʻa kinautolu, mo ke lea ʻaki ʻa e ngaahi lea lelei kiate kinautolu, pehē te nau hoko ko hoʻo kau tamaioʻeiki ʻo taʻengata. Fakakaukau tatau ʻa e kau tangata faleʻi ko eni mo e fokotuʻu naʻe fai mai ʻe Selopoami pea mo hono kau muimui. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e foʻi fetalanoaʻaki ko eni kapau te tau hanga ʻo ʻomai ki heʻetau moʻui ko ia ʻatautolu. ʻOku ʻi ai ʻetau ngaahi fakataha alēlea fakafāmili. ʻA ia ko e tokoua ʻoku na hanga puleʻi mo tokangaʻi e fakataha alēlea fakafāmili ko ia, ko e tamai pea mo e faʻē. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi palopalema, pe ko e ngaahi fiemaʻu, pe ko e ngaahi faingataʻaʻia, pe ko e ngaahi palani fakalakalaka ʻa e ngaahi fāmili takitaha. Pea ʻoku fiemaʻu leva ia ke ʻomai ʻa e fakakaukau ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he fāmili ʻoku taʻu motuʻa feʻunga ke ʻomai ʻenau ngaahi fakakaukau. He ʻikai ke pehē ia ke tuʻutuʻuni fakaaoniu pē ʻa e tangataʻeiki. ʻO ne hanga ʻe ia ia hili ʻene fanongo ki he ngaahi fakakaukau mo e ngaahi fokotuʻu ʻa e toenga ʻo e fāmili, pea ʻikai ke ne loto ia ke fakaʻaongaʻi ka ne vilitaki pē ia ʻi heʻene fakakaukau ʻaʻana pē. ʻE tatau tofu pē kapau pehē faʻē ʻoku loto ia ke fai pē hono loto mo ʻene fakakaukau. Ko e lēsoni ʻoku tau ako ko ia mei he ʻaho ni. Pea ko e testimony ʻoku ʻomai kiate kitautolu he foʻi talanoa ko eni. ʻA e mahuʻinga ʻo e meʻa ko e fealeaʻaki. Ko e fealeaʻaki ko ia ia, ʻoku fiemaʻu ia ke fai ia ʻi he founga ʻoku maau. ʻE lea e tokotaha, kae fanongo e toenga. ʻOsi ko ia, ʻoku lea mai e tama ʻe taha, kae fanongo e toenga. Pea hanga leva he ngaahi fokotuʻu fakakaukau ko ia ʻo ʻomai ki loto ha ngaahi founga ke solova ʻaki ʻa e faingataʻaʻia ʻo e fāmili. ʻI he ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e moʻui, ʻi he fakapaʻanga, ʻi he fakaeloto, ʻi he fakatuʻasino, ʻi he fakalaumālie, ʻi he fakaʻatamai. ʻE ʻomai kātoa ia he fāmili ko ia. Pea hili ko ē ʻenau felotolotoi ki ai, ʻa ia ko e meʻa ʻoku lelei fakalūkufua kia kitautolu, ngalingali ko e meʻa ia ʻoku totonu ke fai. ʻE ʻomai pē ʻa e ʻīmisi mo e fakatātā tatau ʻo fakahoko ia he anga ko ia hono fakalele ʻo e ngaahi uooti. Fakalele ia he kau taki ʻo e ngaahi uooti, ʻi he founga ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa leva eni naʻe hoko. Naʻe pehē leva veesi hono 6. Ka naʻa ne siʻaki ʻa e enginaki ʻa e kau mātuʻa, ʻa ia naʻa nau fai kiate ia. Pea naʻa ne alea mo e kau talavou, ʻa ia naʻe tupu hake mo ia, pea naʻa nau tutuʻu ʻi hono ʻao. Toe ʻalu leva e tama ni ia, ʻalu ia ki he fanga kiʻi kau tama tangata ʻi hono toʻu, taʻu motuʻa. ʻAlu ia ʻo talanoa mo e kau tama ko eni. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko, talaange he kiʻi toʻu tangata ia ko eni ʻo e tuʻi ko eni ko Lehopoame. ʻOua te ke tui koe kia nautolu. Toe hanga ʻe koe ia ʻo fakalahi ʻenau tukuhau mo e ngaahi koloa te nau foaki mai ki he fale ʻo e tuʻi. Ko hono ʻuhinga ke kei hokohoko atu ai pē e faʻahinga moʻui fakasakesake ko ia mo e moʻui fakatuʻi ko ia naʻa tau anga maheni ki ai. Tau sio leva ʻi he taimi ko ia he foʻi talanoa ko eni ki he kakai matuʻotuʻa, pea mo e kakai kei talavou. ʻOku ʻikai foki ke pehē ia ke siʻaki ʻa e fakakaukau ʻa e kau talavou. ʻOku mahuʻinga ke hanga ʻe he niʻihi ko ē ʻoku nau hoko ko e taki ʻo ʻai ke na potupotu tatau, pea ʻai ke na fehokotaki, pea ʻai ke na fengāueʻaki ʻa e taukei ʻa e kakai matuʻotuʻa, pea mo e ivi mo e mālohi mo e fie ngāue ʻa e toʻutupu talavou. Pea akoʻi kinautolu. Pea fakahinohinoʻi kinautolu. He ko kinautolu ko e kahaʻu ia ʻo e fāmili, siasi, pea mo e fonua. ʻOku mahuʻinga leva ke poto ʻa e taki, ʻa ia ko e tamaiʻapi mo e faʻē. Ke nau ke fakaʻaongaʻi ʻena taukei, pea mo e loto fie ngāue ʻa e fānau mo e fanga mokopuna. ʻO hangē tofu pē ʻoku fakahoko ko ia ʻi he ʻapi siasi. Ko e meʻa leva eni naʻe hoko ai. Veesi hono 12. Ko ia naʻe haʻu ʻa Selopoami, pea mo e kakai kotoa kia Lehopoami, ʻi hono tolu ʻo e ʻaho, ʻo hangē ko ia naʻe tala ʻe he tuʻi ʻo pehē, Toe haʻu kiate au ʻi hono tolu ʻo e ʻaho. Ko e tuʻutuʻuni eni naʻe ʻoange kiate kinautolu. Pea naʻe tali fakamālohi ʻa e kakai ʻe he tuʻi ʻo ne siʻaki ʻa e fakakaukau ʻa e kau mātuʻa, ʻa ia naʻa nau fai kiate ia. Ko e meʻa leva naʻe fai, ko e fakakaukau ʻe ua naʻe fokotuʻu atu mei he kau taukei mo e kau matuʻotuʻa, ʻa e fakakaukau ʻoku fakapotopoto ange. Pea fokotuʻu atu he kau talavou ia ʻa e foʻi fakakaukau ʻe taha. ʻOku ou tui he talanoa ki he ongo fakakaukau ko eni, tau fakakaukau ki he ʻuluaki tuʻunga. Naʻe ʻi ai e foʻi fakakaukau ʻe ua naʻe ʻomai ai ʻe he ongo talavou kehekehe ʻe ua. ʻIkai toe kehekehe mo e fakakaukau ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Naʻe fili leva ʻa e tuʻi, ko e aofangatuku e tuʻutuʻuni e fakataha ko eni, ʻe ʻiate ia. Naʻe fili leva ia ki he niʻihi ko ia ʻoku ʻi hono toʻu motuʻa ʻoʻona. Ko e meʻa leva eni naʻe hoko ʻi he fili naʻe fai ʻe he tuʻi. Hoko atu e veesi ko ia 16 ʻo pehē: Pea ko ia ʻi he mamata ʻIsileli kātoa naʻe ʻikai tui ʻa e tuʻi kiate kinautolu. Manatuʻi ko e fokotuʻu ʻa Selopoami ia, ko e loto ia ʻo e kakai kotoa. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Naʻe pehē ange ʻe he kakai ki he tuʻi, Ko fē hamau tufakanga ʻia Tēvita? Pea ʻoku ʻikai hamau tofiʻa ʻi he foha ʻo Sese. ʻE ʻIsileli, mou ʻalu ki homou ngaahi fale, ka ko koe Tēvita, vakai ki he fale ʻoʻou. Ko ia naʻe ʻalu ai ʻa ʻIsileli ki honau ngaahi fale. Ko e talanoa ko eni ʻIsileli pe foʻi lea ʻIsileli ko eni, ʻoku ʻuhinga leva e kakai ko eni, sai, kapau ko ho loto ia Lehopoami ko e foha ko ē ʻo Solomone, ʻa ia ko hoʻo kui ʻau ʻa Tēvita. Kapau ko ho loto ē, ko e meʻa leva ʻe fai, te mau mavahe leva mautolu meiate koe he ʻaho ni. ʻAlu pē koe ʻo tuʻi ki Siuta. Taimi foki ko eni, ʻoku lolotonga ʻa e ko Siuta mo Penisimani, ko kinaua ia naʻe tuʻi ki ai ʻa e tangata ko eni ko Lehopoami ko ia ko e foha ʻo Solomone. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē he kakai. Pea hoko atu e lau ko ia veesi hono 18. Pea naʻe toki fekau atu ʻe he tuʻi ko Lehopoami ʻa ʻAtolami, ʻa ia naʻe pule ki he tukuhau. Pea naʻe lingi ia ʻaki, pea naʻe silingi ia. Mahalo ʻoku ou tui mahalo ko e foʻi lea ia. Pe ko e ʻasi ko eni ʻo hangē ha lisingi. Mahalo tamu ko e lisingi tonu ange ia. Pea naʻe lisingi ia ʻaki ʻa e maka ʻIsileli kātoa, pea naʻa ne mate ai. ʻOsi pē ko e mavahe ko eni ko ē ʻa Lehopoami, toe fekau ʻe he tama tānaki tukuhau ke ʻalu atu tānaki tukuhau. Lolotonga ʻoku kei ʻita e kakai ko eni. Ko e ʻuhinga ko ʻene holi ʻana ia ke toe fakalahi ʻenau tukuhau. Ne hanga leva he kakai ʻo tāmateʻi ʻa e tangata ko eni. Pea te u talanoa fakanounou leva ki he toenga ʻo e vahe. Hoko leva, ʻai pē ke hanga ʻai pē ke fakatātā ke mou sio meʻa mai ki ai. Naʻe hoko leva ʻa Lehopoame ia, ʻa ia ko e foha ia ʻo Solomone, ko e tuʻi ia ki Siuta. ʻA ia ko e kolomuʻa Siuta ko eni, taimi ko eni ko Selusalema. Pea hoko leva ʻa Selopoame, ko e tuʻi ia ki ʻIsileli, pe ko e faʻahinga ko ia ʻe toko 10. Pea naʻa ne hanga leva ʻo fokotuʻu hono kolomuʻa ʻoʻona ʻi Pēteli. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he ongo tangata ko eni. Pea taimi ko ē naʻe sio ai ʻa Selopoame, ʻe haʻu foki hono kakai ʻoʻona ke nau haʻu ki Selusalema ke fai ai ʻenau hū mo ʻenau ngaahi feilaulau. He naʻe tuʻu foki ʻa e temipale ia ʻi Selusalema. Naʻe fakakaukau leva ʻa Lehopoame, ko e hā ha meʻa te u fai? Ko e ʻuhinga he ka ʻalu hoku kakai ki Selusalema, ki he puleʻanga ko ia ʻo Siuta, ʻa ia naʻe tuʻi ki ai ʻa Lehopoame, ke fai ʻenau ngaahi hū. Ngalingali ʻe nofo ai pē kakai ia ko ia, ngalingali ʻikai ke nau toe foki mai kinautolu ia ki honau tofiʻa pea mo honau fonua. Pea ne anga pehē ni e fakakaukau ʻa e tangata ni, te u hanga ʻo lau atu mei he veesi hono 28 ʻo e vahe 12. Ko ia naʻe fakakaukau ai ʻa e tuʻi, ko e talanoa ni kia Selopoame. Pea naʻa ne ngaohi ʻa e ongo ʻuhi kiʻi pulu ʻaki ʻa e koula, ʻo ne pehē kiate kinautolu, ʻOku faingataʻa fau ke mou ʻalu hake ki Selusalema. Vakai, ko homou ngaahi ʻotua eni ʻe ʻIsileli, ʻa ia naʻe ʻohake ʻa kimoutolu mei he fonua ko ʻIsipite. Pea naʻa ne tuku ʻa e taha ʻi Pēteli, pea tuku ʻa e taha ʻi Tani. Ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe he matāpule ko eni. Naʻa ne hanga ia ʻo faʻu ʻa e ongo kaafi koula ko eni. Pea ne hanga ko e fakakaukau ʻo pehē ngali fakahela, fakamole silini, hoʻomou toe fononga mei Pēteli pe ko hotau feituʻu ki Selusalema. ʻE faingofua ange kapau te u hanga pē ʻe au ʻo langa ha temipale, ha ʻotua ke mou lotu ki ai. Hangē ko ia ʻoku ʻasi atu ʻi he fakatātā ko eni hono hoko. ʻI he taimi lahi foki heʻetau ngāue ʻi he ongoongolelei ʻoku tau kau ki ai, ʻo tatau ai pē pe ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, pe ko e ngaahi kautaha lotu kehe, ʻoku tau feinga maʻu pē ke tau fai ʻa e ngaahi meʻa pē ko ē ʻoku faingofua. Hangē ʻoku tau kiʻi fakamamaʻo mei ha ngāue ngalingali ʻoku kiʻi fiemaʻu ki ai hotau taimi ʻo toe lōloa ange ha houa ʻe taha. Pe fiemaʻu ki ai hotau talēniti, ʻa e faʻahinga meʻa ko ē ʻoku tau poto fakangāue ki ai. Hangē ʻoku tau holi atu ke tau mamaʻo mei ai. Hangē ko eni, kapau ko ha tama ko ē ʻoku ke poto he palama, pea hoko ha maumau ʻi ha meʻa fakapalama ha ʻapi ʻo ha kāingalotu he uooti ʻoku ke kau ai. Hangehangē ʻoku ʻikai te ke loto koe ke ke fai ha tokoni. Ko hono ʻuhinga he ʻoku fakahela. Faingofua ange ke ke tala ange pea tala atu ki he kiʻi fāmili, tā moutolu ki he pālangi. Ke haʻu e pālangi ʻe totongi, kae tuku koe naʻe ʻoatu e talēniti mo e poto fakangāue ko ia, ke ke maʻu ʻaki ha silini lahi, ke tokangaʻi ho fāmili, pea ʻi ho taimi ʻatā, pea ke hanga leva ʻo tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe. Ko e meʻa naʻe hanga he tangata ko eni ʻo fokotuʻu. Tau sio ki Tonga. He taimi ko ē naʻe kei tuʻu ai pē temipale ʻi Nuʻusila. Ko e taha ia e ngaahi feilaulau lahi taha naʻe fai ʻe he ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē ko ia ʻi Tonga. Ko ʻenau hanga ʻo fakatau atu ʻa e koloa kotoa pē naʻa nau maʻu. Neongo ʻene fakahela, neongo ʻene fakamole paʻanga, ka naʻe loto ke ʻave fāmili ki Selusalema pe ko Nuʻusila, ke silaʻi ai ki he moʻui ni pea mo ʻitāniti. Ko e siasi ko eni ʻoku tau kau ai, pea mo e ngāue ko eni ʻa e ʻEiki ʻoku ʻulu ki ai, ʻoku ne ʻekeʻi ʻe koe meiate au ʻa e ngaahi meʻa ia ʻoku faingataʻa. Hangē ko eni, ʻoku ʻekeʻi mai kia koe pea mo au, ʻoua naʻa ke ifi tapaka. Ko e meʻa ʻoku faingataʻa. ʻOua naʻa ke inu kava mālohi. Ko e meʻa ʻoku faingataʻa. ʻOua naʻa ke inu tī mo inu kofi. ʻOku faingataʻa ia. He ʻoku talanoa mai ki ho fiemaʻu fakakakano. Te ke lava puleʻi ʻo fakamaʻumaʻu pea taʻofi koe mei hoʻo holi mo hoʻo fiemaʻu fakakakano. ʻOua naʻa ke ngāueʻaki e ngaahi faitoʻo konatapu. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku faingataʻa ia. ʻOku hanga ʻe māmani ia ʻo ngaohi e ngaahi meʻa kotoa pē ke faingofua. Ke hangē pē ko ʻetau ʻalu ko ē ki he McDonald. ʻIkai ke tau toe hopo ki lalo. Tau lele pē ʻetau meʻalele ʻo hū atu. ʻAi pē ʻetau ʻota ʻetau meʻakai tuʻa, pehē atu ai pē totongi, pick up, ʻalu. Ko e meʻa ʻoku fai ko ē ʻe māmani ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku nau ʻomai tokua ʻa e fakakaukau ko ia ki he ngaahi meʻa fakalaumālie, ki he ngaahi meʻa ko ia ʻa e ʻOtua. ʻO pehē tokua ke tau kai mo tau fiefia, he ʻoku lelei ʻa e meʻa kotoa pē ʻi Saione. Ka ko e ngaahi tāpuaki kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo teuaki ke ʻomai kia koe pea mo au, ʻoku maʻu ia ʻi he taimi ʻoku tau fakahoko ai ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku faingataʻa. ʻA e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fakamole ki ai ho taimi, ʻe tō ai hota kakava. Ko e taimi ʻe tāpuekina ai ko ia kitaua. Ko e konga hoko ko ia ʻetau talanoa ko eni he pongipongi ni, te u hanga pē ʻo ʻoatu ʻa e ha kiʻi saati, pea ʻoku ou tui he ʻikai ke u toe lave au ia ke u hanga fakamatala fakaikiiki atu. ʻA ia ko e saati ko eni te u ʻoatu, tuku pē ke u hanga ʻo ʻoatu. ʻOku ʻasi ai ʻa e fakamatala ko ia. Fekauʻaki pea mo e niʻihi naʻa nau hoko ko e tuʻi he taimi naʻe mavaeua ai e puleʻanga ʻIsileli. ʻA ia ko e tafaʻaki ko ia ʻi he tafaʻaki fakanoate. Naʻe ʻi ai e faʻahinga toko 10 ko ē ʻoku ʻiloa ko ʻIsileli. Ko e ʻuluaki tuʻi eni tau talanoa ki ai ko Selopoame. Pea hoko mai e tuʻi hono hoko. Ko e kau palōfita eni ʻoku ʻasi atu ko ia ʻi lalo, ko e kau palōfita ia ki he ngaahi tuʻi takitaha ʻi he ngaahi puleʻanga kehekehe ko ia ʻoku tau talanoa ki ai. ʻI he puleʻanga ko ia fakasaute, naʻe tuʻi ai ʻa e foha ko ia ʻo Solomone ko ia ko Lehopoame. Pea tau sio hoko mai kia ʻAsa, hoko mai kia Sosafeti, pea toki ʻasi mai e palōfita ko ia ko Siope. ʻI heʻetau talanoa ko eni ki he puleʻanga ko ia toko 10 ʻi ʻIsileli, ʻi he tafaʻaki fakanoate, ʻa ia kuo ʻosi pē ʻa ʻOmini, pea hoko mai ʻa ʻĒhapi ko ia te tau talanoa ki ai he ʻaho ni, ʻa ia naʻe ʻomai ai ʻe he ʻOtua ʻa e palōfita ko ia ko ʻIlaisiā. ʻOmai pē ʻOtua e palōfita feʻunga mo e faʻahinga tuʻi, mo ʻene faʻahinga tōʻonga moʻui, mo ʻene faʻahinga maumau fono, mo ʻene faʻahinga fai angahala. ʻA ia ko e kiʻi tuku atu ia, ko e foʻi saati ʻuluaki. Ko e saati ko hono hoko, ko hono fakaʻosi ia ko ia ʻo e ngaahi tuʻi ko ia mo e kau palōfita te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Ka te u hoko atu ki he vahe hono 16. ʻA ia ko e vahe hono 16, te tau sio ai ki he tuʻi ko ia. ʻA ia ko e tuʻi ko ia naʻe ʻiloa ko ia ko ʻĒhapi. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke tau kiʻi ʻilo fekauʻaki pea mo e tuʻi ko eni. ʻOku pehē he veesi ko ia hono 29. Pea ʻi hono 38 ʻo e taʻu ʻa ʻAsa, ʻa ia ko e tuʻi ia ʻo Siuta, ʻa ia ko e puleʻanga ia he tafaʻaki fakasaute. Naʻe kamata pule ki ʻIsileli, ko e noate eni, hangē eni ha kiʻi pingipongo. Tau ʻalu ki he noate, saute. Mahuʻinga pē ke tau hanga ʻilo ʻa e kehekehe ko ia ʻo e kau tuʻi mo e feituʻu naʻa nau tuʻi ai. Naʻe lava ʻoku ta fetoʻoaki. Naʻe tuʻi leva ki ʻIsileli ʻa ʻĒhapi ko e foha ʻo ʻOmili. Pea naʻe pule ʻa ʻĒhapi ko e foha ʻo ʻOmili ki ʻIsileli ʻi Samēlia. ʻOku ʻikai ke toe tuʻu eni e kolomuʻa ia ʻi Pēteli. ʻOmai ʻe ia ia ki Samēlia ʻi he taʻu ʻe 22. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke ta hanga ʻilo e foʻi taʻu ko eni. Ko e lōloa eni e pule ʻa e tuʻi ko eni. Pea ta sio leva ki he faʻahinga pule pe ko e faʻahinga tōʻonga fakatuʻi, fakapule naʻe fai he tokotaha ko eni. ʻI he veesi ko hono 30 ʻoku pehē ai. Pea naʻe fai kovi ʻa ʻĒhapi ko e foha ʻo ʻOmili ʻi he ʻao ʻo Sihova, ʻo lahi hake ʻiate kinautolu kotoa pē naʻe muʻa ʻiate ia. Taimi ko ē te ke sio ai koe ki he ngaahi tuʻi ko ia ko ē ʻi he puleʻanga fakanoate, pe ko ʻIsileli. Fai kovi kotoa pē ngaahi tuʻi ia ko eni. Ka foʻi fakamatala ko eni tau talanoa ki ai ia, naʻe fai kovi ange ʻa ʻĒhapi ia ʻi ha toe taha ʻi muʻa, kapau te ke sio ki hoʻo saati, kau tuʻi kotoa pē ʻi muʻa ʻia ʻĒhapi. Fakalielia ange meʻa naʻe fai ʻe ʻĒhapi ia ʻi he kakai kotoa pē naʻe tuʻi ko ia ʻi muʻa ʻiate ia. Tau sio leva pe ko e hā e faʻahinga meʻa ko ia naʻe fai ʻe he tuʻi ko eni, naʻe fuʻu fakalielia pehē ai ʻo hangē ko e fakamatala ʻa e veesi. Hoko atu fakamatala pehē. Pea naʻe hoko ʻo pehē, hangē ko e meʻa maʻamaʻa ia ʻa ʻene ʻalu ʻi he ngaahi angahala ʻa Selopoami ko e foha ʻo Nipati. He ko e hā e meʻa naʻe fai ʻe Selopoami? Naʻa tau sio ki he saati naʻa tau toki situʻa mei ai. Naʻa ne langa e kaafi koula ʻo toe ʻai ha ʻotua kehe ia ke ne fakauouaʻi ʻa Sihova. Pea hoko atu, ko e taha e ngaahi kovi ko ē naʻe fai ʻe he masiʻi ko eni ko ʻĒhapi. He naʻa ne fili mai haʻu noho mo ia ʻa Sisipeli, ko e ʻofefine ʻo ʻEtipeali, ko e tuʻi ʻo e kakai Saitoni, ʻa ia naʻe ʻalu ʻo tauhi kia Peali ʻo ne lotu ki ai. Hoko atu pē ʻe ʻĒhapi ia ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Selopoame, ʻa e lotu ʻotua tamapua ki he kaafi koula. Pea toe ʻalu ʻo ʻomai hono mali mei Saitoni. Ko Saitoni ia ʻoku tuʻu ia he feituʻu naʻe nofo ai e kau Fonisia ʻi Saitoni. ʻOmai ʻe ia hono mali ko eni ʻa Sisipeli mei ai. Ko e uhouhonga ia, pe ko e ʻapitanga, pe ko e senitā ia ʻo e lotu faka-Peali. Naʻe fai ia ʻi Saitoni ʻe he kau Fonisia ko eni ʻoku tau fai ki ai ʻeku talanoa. Pea mali ki ai ʻa ʻĒhapi. Pea toe haʻu ʻa e kuini pe ko e finemotuʻa ko eni mo e faʻahinga lotu ko ia. Toe hoko atu e fakamatala ko e veesi. Pea naʻa ne fokotuʻu hake ha feilaulauʻanga kia Peali ʻi he fale ʻo Peali, ʻa ia naʻa ne langa hake ʻi Samēlia. Langa ʻe he tuʻi ko eni ha fale, pe ko ha temipale. Pea fokotuʻu ki ai e ngaahi feilaulauʻanga ko eni ki he tuʻi ko eni, ki he ʻotua ko eni ko Peali. Pea naʻe ngaohi ʻe ʻĒhapi ha vao tapu. ʻI heʻetau talanoa ko ē kimuʻa, ko ʻetau talanoa pē tautolu ki ha ʻotua fakatamapua kia Peali pe ko ʻEsiteloti, ʻoku ʻasi ai ʻa e vao tapu. Naʻe meimei ko e paini ʻo e ngaahi ʻotua, ʻa e ngaahi vao tapu ko eni. Pea naʻe fakahoko ai ʻa e ngaahi ʻulungaanga fakasekisuale. Tokua ko e konga ia ʻo ʻenau lotu ko ia kia ʻAsiteloti, kae ʻumaʻā foki kia Peali. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea naʻe lahi hake ʻa e meʻa naʻe fai ʻe ʻĒhapi ke fakatupu ʻa e houhau ʻa Sihova, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻi he meʻa naʻe fai ʻe he ngaahi tuʻi kotoa pē ʻo ʻIsileli naʻe muʻi ʻiate ia. Hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai ʻanenai, ʻikai toe ʻi ai ha tuʻi ia ʻe toe palakū ange ka ko ʻĒhapi. Pea ʻiate ia fakafoʻituitui ʻene palakū, toe ʻomai ʻe ia mo e kiʻi finemotuʻa mei Saitoni. ʻOmai ʻe ia mo e kiʻi finemotuʻa ko ē hoko ko e kuini. Pea fakamatala ko ia he tokotaha ko ia ko Josephus, tama faʻu hisitōlia ko ia ʻo e kau Siu. Naʻe tuʻi pē ʻa ʻĒhapi ia, ka ko Sisipeli ia naʻa ne tala atu ko ia ʻa e meʻa ke fai. Tokolahi foki e taimi ʻe tau hangē ko e nofo ako mo hoku hoa. ʻOku ʻi ai foki e taimi ʻe niʻihi ʻoku holi ia ʻi he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke totonu ke kau ai, ʻoku holi ia ke kau ai. Pea te u ʻoatu e fakatātā ko eni. ʻI he taimi naʻa ku hoko ai ko e pīsope, pea taimi ko ē naʻa ma fai ai ʻema kiʻi fakataha alēlea mo e hoa ʻo fekauʻaki mo e fatongia fakapīsope. Naʻa ma loto taha mo e hoa ʻi heʻema fealeaʻaki ke hoko pē ia ko e mali ʻo e pīsope. Pea ko ʻene tefitoʻi ngāue ʻana, ko hono tokangaʻi hoku vala, tokangaʻi mo ha kiʻi meʻatokoni, pea fakapapauʻi ʻoku ou lava ke u ʻataʻatā, ke u maʻu e ngaahi fakatahaʻanga ʻoku totonu ke u ʻalu ki ai. Ko hono fatongia ia. Heʻikai ke lea ia ʻi ʻapisiasi, ʻi ha polokalama ʻa e uooti, ʻo pehē ke haʻu ia ʻo tuʻutuʻuni kae tuku e palesiteni ia Fineʻofa, tokua ko e mali e pīsope. Pea pehē te u ʻalu ki ha fakataha. Pea foki mai, pea ne ʻeke mai kiate au pe ko e hā e meʻa naʻe fakahoko ʻi he fakataha ko ia. Pe fai ha faʻahinga hopo fakasiasi, pe ko ha fakataha fakalēlea fakasiasi. Pea te u foki atu, pea te ne ʻeke mai. Pe te ne ʻeke mai ko hai ʻoku maʻu tokoni mei he meʻakai fakauelofea ʻa e uooti, pe ko e paʻanga ko ē ke totongi ʻenau ngaahi leni. ʻI heʻema femahinoʻaki ko ia ʻi he kamataʻanga, ʻi he taimi naʻe fakalele ai ʻa e ngāue, ʻo aʻu ki he taimi naʻe ʻosi ai e ngāue, naʻe teʻeki ha taimi ia ʻe kolosi e hoa ko eni ʻo fakalaka ʻi he foʻi laini naʻe totonu ke ngata ai. Ko e tafaʻaki fakasiasi eni ʻoku ou talanoa au ki ai. Fēfē leva ʻetau nofo ko eni ʻatautolu, heʻetau nofo fakafāmili? Hangē ko eni, naʻe tā mai hoku kiʻi tokoua mei Nuʻusila, kiʻi tokoua ko eni ʻoku nofo Nuʻusila. Naʻa ne tā mai kiate au siʻi mālōlō ʻa e kui ʻa e kiʻi finemotuʻa ʻoku mali ia mo hoku kiʻi tehina ʻe taha. Ko au ʻoku ʻi ai hoku fanga kiʻi tehina ʻe toko mautolu, mau toko fā tangata. ʻA ia ko au ʻoku ou lahi taha ʻi he kau tama tangata ko ia, mo e toko ua fefine ʻoku toe, ʻosi mālōlō e taʻahine lahi. Pea naʻe tā mai e māsini mei Nuʻusila ko e ʻuhinga ko e hā e lau ki he kiʻi potu. Naʻa ku ʻiloʻi lelei pē ʻe au ia ʻoku maʻu pē he kiʻi temomoe ko eni e sēniti ke fai ʻaki homau fatongia. Ka naʻe mahino ki he kiʻi temomo ko eni ʻoku ʻi ai e tamasiʻi ʻoku toe lahi ia ʻi ai ʻi he tuʻu ko ia fakafāmili. Pea naʻe toe mahino ki he temomo ko eni, ko e fatongia ke tala mai kiate au pe ko e hā haʻaku lau. Pea taimi naʻa ma pōtalanoa ai ko ia he telefoni, naʻa ku talaange ki ai, ko e hā hoʻo fakakaukau? He ko e faʻahinga founga fakatakimuʻa ia ʻoku ou ngāueʻaki. Heʻikai ke fai pē hoku loto mo ʻeku tuʻutuʻuni. Pau pē ke ʻomai ʻe he niʻihi ko eni ʻenau ngaahi fakakaukau, pea mau sio ai ko e hā e meʻa te mau sai ai, ko e hā e meʻa te mau feʻofoʻofani ai, ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke fakahoko ke lelei fakafāmili. Pea naʻe ma loto lelei mo e tangata ko eni, neongo ne maʻu ia e sēniti, naʻe pehē mai e tangata, ʻoku ou loto pē ʻe ʻai pē ha kiʻi tola ke ʻave ki he tokoua ko eni mo hono hoa. Pea ne tala mai e lahi e sēniti, fiemālie au ki he lahi ʻo e foʻi sēniti ni. Pea naʻa ku talaange, fēfē eni? Mahalo ʻoku sai pē ke vahevahe tatau pē ia kitautolu, tautolu toko fā. Hangē pē naʻe ʻikai ke loto ki ai e temomo ko eni. Ka naʻa ku kole ange pē ki ai ke tuku pē muʻa ke mau tokoni atu. Pea naʻe ʻi ai homau kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi taha ʻoku nofo pē mo ia ʻi Nuʻusila. Pea ko e kiʻi tamasiʻi ʻi heʻemau fānau ʻoku fakaʻofa taha. Pea naʻa ku talaange ki ai, fēfē ke u ʻoatu haku ʻinasi, pea u ʻoatu ai ha vaeua ai ʻo e ʻinasi tamasiʻi siʻi taha. ʻIkai ke u loto au ke u hanga ʻo totongi kotoa e ʻinasi tamasiʻi siʻi. He kapau te u fai pehē, mahalo ʻe toe vale pē tamasiʻi ia. Ke ne ʻilo pē ko e moʻui, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e faingataʻaʻia, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e fusimoʻomo e moʻui. Ka ʻoku fai pē. Pea naʻa ku fiefia lahi koeʻuhi ko e tā mai ʻa e temomo ko eni ʻo fakamanatuʻi kiate au ʻa e tuʻunga ʻoku ou ʻi ai, ko e lahi, ko e hoko ko e tauhi, ko e taki, ke u hoko ko e sevāniti. Hangē kiate au ʻoku ʻuhinga pehē ʻa e talanoa ko eni. Ka ʻoku fai mai he hoa ha meʻa, ha fakakaukau ke ʻilo ʻe koe tamai, pe ko e husepāniti, ʻoku ʻikai ke feʻunga, ʻoku ʻikai ke totonu. ʻOku totonu ke ʻi ai pē kiʻi fakahinohino ʻoku ʻoatu. Pea ko kimoutolu ko ia houʻeiki fefine, totonu ke maʻu ha loto māʻulalo feʻunga. Fakaʻataʻatā e loto, fakaava e ʻatamai, ko hono ʻuhinga ke sio atu ki he ngaahi nunuʻa mo e ngaahi lelei ʻo e fakakaukau ʻoku ke fokotuʻu mai, ʻo tatau tofu pē ki he mātuʻa tangata. ʻA ia ko e tuʻunga eni naʻe ʻi ai ʻa e puleʻanga ko ia ʻe taha, ʻe 10 ko ia ʻi he noate, ʻa ia naʻe ui ko ʻIsileli. Ko e taimi leva ia naʻe hanga ai he ʻOtua ʻo ʻomai e palōfita ko ʻIlaisiā. Te tau fetaulaki leva mo ʻIlaisiā ʻi he vahe hono 17. Tau sio eni ki he tuʻunga fakapolitikale. Tau sio ki he tuʻunga ko ia fakasōsiale. Tau sio ki he tuʻunga fakapaʻanga. ʻA e faʻahinga nofo hopoate ko ia ʻa e kakai ko eni, ko e ʻuhinga ko e founga naʻe ngāueʻaki ʻe he taki. Ko e kimuʻa ke u lave ki he vahe 17, ʻoku ou loto ke u kiʻi talanoa fekauʻaki mo e ngaahi tuʻi ko ia, pe ko e ʻotua tamapua, ngaahi ʻotua tamapua ko ia, ʻa ia naʻe lotu ki ai ʻa e kau Kēnani, pea toe fai ia ʻe he kau Saitoni, ʻa ia naʻe haʻu meia Sisipeli. Pea ko e kiʻi fakatātā ko ē te u ʻoatu, naʻe toʻo ia mei he lea ʻa e tama ʻi he konifelenisi ko ia ʻo hotau siasi he taʻu 1990 pe ko e 99 kapau tonu ʻeku manatu. Ko e tama ko eni naʻe hoko ia ko e palōfesa naʻe nofo ia ʻi ʻIsileli. Pea ko e tama ko eni ʻoku faiako ia ʻi he lea faka-Hepelū. Pea naʻe hanga leva he tangata ko eni ʻo fai e fakamatala ko eni ʻi heʻene lea. Pea ko e meʻa ʻe hoko he ʻikai ke u hanga ʻiloʻi fakapapauʻi e foʻi lea, ʻi heʻeku komipiuta pē ʻoku ou ngāueʻaki. ʻI he ʻosi ko ia ʻetau polokalama he ʻaho ni te u hanga leva ʻo toʻo atu e foʻi lea, ʻo hanga tuku atu. Te u hanga pulusi atu ia ʻi heʻetau peesi ʻa e foʻi lea neongo ʻoku ʻi he fakapapālangi ʻoku ʻikai ke maʻu ʻi he fakatonga. Ka te u ʻoatu pē ke mou sio ki ai ki he fakamatala. Pea he taimi te ke lau ai e fakamatala ʻa e tama ko eni, ʻe toe mahino lelei kiate koe pea mo au ʻa e anga ko ia ʻo e tuʻunga mo e faikehekehe ʻo e ngaahi ʻotua tamapua ko ia naʻa nau hanga ʻo fakakakato ʻa e meʻa ko ia ʻoku ui ko e ngaahi ʻotua ko ia naʻe lotu ki ai ʻa e kau Kēnani. Pe ko e pantheon ʻi he foʻi lea fakapilitānia. Ko e pantheon ko ia, ko e ngaahi ʻotua kotoa ia naʻe lotu ki ai e kakai ko eni. Mo e ngaahi meʻa naʻa nau hanga fakafofongaʻi, ʻo pehē naʻa nau hanga puleʻi, pe naʻa nau maʻu e mālohi ki ai. Ko e te u fakamatalaʻi atu ia pea ʻosi ko ia, pea tau toki lave leva ki he vahe ko ia hono 17. ʻOku pehē e fakamatala ko ia ʻa e tangata ko ē naʻa ku talanoa ki ai. Ko e hingoa foki e tama ʻoku hingoa faka-Siu. He ʻikai ke u toe sipela ʻe au pe te u toe puʻaki atu. Te u toki ʻoatu pē ʻe au ia ʻi he foʻi fakatātā ko ia ʻi heʻene lea. Naʻa ne pehē ko e tokotaha ko e ʻotua pule. Naʻe ui ia ko El. Ko e foʻi lea foki ko e El faka-Hepelū ia, ʻoku ʻuhinga ia ko e ʻotua, ko e tamai. Hangē ko eni, ko e ʻElohimi. Naʻe pehē ʻenau sio ko eni ki heʻenau ʻotua ko ē naʻe ui ko El. Pea naʻe ʻi ai leva e mali ia ʻo El. ʻA ia ko hono hingoa ʻoʻona ko ʻAsera. Ko e mali tokua ia ʻo El. Pea ʻoku fakafofongaʻi leva ʻe he ngaahi fakamatala ko ē naʻa ku lau atu ʻi he veesi, ʻa e ngaahi vao tapu, vao ʻakau tapu. ʻA e fefine ko eni ko ʻAsera, ko eni fai ki ai e talanoa. Pea ʻoku pehē leva ia, ko e ongo mātuʻa ia ko eni, ʻa eni ko ē ʻoku na puleʻi ko ē ʻa e ngaahi ʻotua. Pea naʻe ʻi ai leva ʻena fānau. Ko e talanoa eni ʻa e tama. Hangē ko eni kapau te u talanoa ki he ongo mātuʻa ko eni. ʻOku ou tui ko e talanoa ia ʻi hotau siasi ʻoku ke fakakaukau ki ai. ʻA e tamai mo e faʻē fakalangi. ʻOku na meimei ʻalu he talanoa ko eni ʻoku ou fai. Pea naʻe ʻi ai leva ʻene fānau tangata ʻe toko tolu ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Ko e tama ʻe taha naʻe ui ko Peali. ʻA ia ko Peali pehē ko e ʻotua ia ʻo e meʻa ki he ʻea, ʻo e matangi, ʻo e mana, ʻo e ʻuhila. Faʻa ʻiloa he taimi ni ko e ʻotua tokua ʻo e ʻuhila. ʻA e tama ko eni ko Peali. Pea naʻe ʻi ai leva e fefine ko eni ko Anat. Ko e fefine ko eni pehē ko e ʻotua ia ʻo e māmani, ʻo e kelekele, ko e maka. Ko e ʻotua ia ʻo e māmani ko eni. ʻA ia pea ʻoku ʻi ai leva mo e tama ʻoku ui ko Iami. Ko Iami ko e ʻotua ia ʻo e ngaahi vai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e ngaahi ʻotua ko eni, ko e ʻuhinga ko ʻetau aʻu ko ē ki he vahe hono 18. Ki he taimi ko ē naʻe fai ai ko ē ʻenau feʻauhi ko ia ʻi he feilaulau. Te tau sio leva ki he mahuʻinga mālie ʻo e ngaahi ʻotua ko eni mo e talanoa ko ia. Pea ko e ʻotua ko ia ʻo e mate, pe ʻo faʻitoka, pe ko Hētesi. Naʻe ui ia ko Mot, ʻa e hingoa ʻo e ʻotua ko ia. Ko e ngaahi ʻotua eni te tau lave ki ai ʻi he toenga ko ia vahe 17, 18, pea mo e 19. Pea mo e anga ko ia ʻene tuʻu, mo ʻene mahuʻinga ki he kau Kēnani, mo e kau tauhi ʻotua tamapua ko eni, mo e anga ko ia ʻo e taimi ko ia naʻe hanga ai ʻe ʻIlaisiā ʻo fakapapauʻi kia kinautolu ʻi he feʻauhi ʻa e ngaahi ʻotua, pe ko fē ʻa e ʻOtua moʻui. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou ʻomai ai ʻa e kiʻi fakatātā ko eni, ke sio ki ai. Pea ʻoku ou tui te ke toki maʻu ko e faingamālie lahi, kapau ke loto ke ke toe sio ki ai ʻamui ange. Hoko atu ʻetau talanoa ki he vahe 17. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē: Pea naʻe pehē kia ʻĒhapi ʻe ʻIlaisiā, ko e tangata Tisipa, ʻa ia naʻe ʻo e kakai ʻo Kiliati: ʻOku moʻui ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻa ia ʻoku ou tuʻu ni ʻi hono ʻao. Tau sio he vahe 16 ki he faʻahinga ʻotua tamapua mo e faʻahinga lotu fakatamapua naʻe tui ki ai ʻa ʻĒhapi. Hanga he vahe 17 ia ʻo fakafeʻiloaki kitautolu kia ʻIlaisiā ʻi ha founga ia ʻoku ngali mālohi. ʻI he anga ko ē ʻetau sio, hū mai pē ʻa ʻIlaisiā ia ʻo ne talaange pea ne fakamoʻoni ange kia ʻĒhapi: Ko au, ko e tamaioʻeiki au ʻa e ʻOtua moʻui. Ko e ʻOtua ko ia ko hono hingoa ko Sihova. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe he palōfita ko eni. Meʻapango ia ʻoku ʻikai ke tau tolo fakapapauʻi pe ko e ʻai ke maha hisitōlia ʻo fekauʻaki pe ko ha kiʻi puipuituʻa fekauʻaki mo e feituʻu mo e tupuʻanga ʻo e tangata ko eni ko ʻIlaisiā. Ka ko e talanoa he veesi ko hono ʻuluaki. ʻE hoko atu leva ʻene lea ʻo pehē: Pea ʻe ʻikai ha hahau pe ha ʻuha ʻi he ngaahi taʻu ni, ka ʻi heʻeku lea ʻaʻaku. Talaange ʻe he palōfita ko eni ia ki he tuʻi ko eni, heʻikai ke toe ʻi ai ha ʻuha. Ko e feituʻu fonu fakaʻi ʻetau talanoa ko eni ʻa ʻIsileli mo e fonua toafa ko eni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ʻa e vai ia ki he moʻui ko ia ʻo e kakai ʻo e fonua. ʻIkai ke ngata ki he kakai, ka he ngaahi ngoue, ki natula, mo e fanga monumanu foki. ʻIkai ke ngata ʻi he ʻuha, ka ko e hahau. ʻOku tuʻu foki e feituʻu fakaʻi ʻetau talanoa ko eni ʻo ofi ki he matātahi Metiteliane. Pea ko e taimi ko ia he pongipongi he talanoa ʻa e tangata ko eni fakaʻi ʻeku lau ʻa eni ko e tangata ni, ko e talanoa, ko e talanoa ni ʻa e tangata ko eni. ʻI he taimi ko ē poʻuli ʻaki pongipongi, pea haʻu ko ē ʻa e ʻea ko ē mei he tahi, pea hahau e founga fonua. ʻO lava pē ia ke moʻui ai ʻa e mosie mo e ngaahi ʻakau ʻi he ngaahi hahau ko eni. Talaange ʻe ʻIlaisiā ia, heʻikai ke toe ʻi ai ha ʻuha, pea heʻikai ke toe ʻi ai ha hahau. ʻOku tau ʻekeʻi leva ʻo pehē, naʻe maʻu ʻe ʻIlaisiā ʻa e mālohi ko eni mei fē ia? Ko hono ua, ko e hā e faʻahinga mālohi ko eni naʻe maʻu ʻe ʻIlaisiā? ʻIloa foki e faʻahinga mālohi ko eni ʻe he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ʻo pehē, ʻo naʻa ne maʻu e mālohi ke ne hanga ʻo nonoʻo pea haʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻi māmani, pea haʻi mo e ngaahi meʻa ko ia ʻi he langi. Toe fakamatala foki ʻa e kau taki ʻo ʻetau Siasi, maʻu ʻe ʻIlaisiā ʻa e mālohi ko ia ʻo e liliu ʻo e loto ʻo e tamai ki he fānau, mo e fānau ki he ngaahi tamai. Pea fakahoko ai e ngaahi ngāue fakatemipale mo e fakatohi hohoko ko ia ʻoku femoʻuekina ki ai e tokolahi ʻo e kāingalotu ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku fakamatala foki ʻi he tohi ko ia Tokāteline mo e Fakaʻaho vahe 110, ʻi he ʻaho 3 ʻo ʻEpeleli taʻu 1836, naʻe ʻasi mai ai pe hā mai ʻa ʻIlaisiā pea mo Mōsese ki he temipale ko ia ʻi Ketilani ʻi ʻOhaiō, ʻo ʻoange kia Siosefa Sāmita ʻa e kī ko eni ʻo hono nonoʻo ʻo e ngaahi meʻa ko ia ʻi he langi. Nonoʻo e ngaahi meʻa māmani, ʻo nonoʻo ia ki he langi. ʻO hangē ko e meʻa naʻa ne talanoa ki ai he veesi ʻuluaki. Heʻikai ke toe ʻi ai ha ʻuha pe ha hahau. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi hono ua. Pea naʻe hoko mai ʻa e folofola ʻa Sihova kiate ia ʻo pehē, ʻAlu koe ʻi heni, ʻita lahi foki ʻa ʻĒhapi ia, pea mo Sisipeli, ko e ʻuhinga ko e foʻi meʻa ko ē naʻe fai ʻe ʻIlaisiā. Mahino leva naʻa na fiemaʻu, ʻo na kumi fiemaʻu ke tauteaʻi, pe ko e fiemaʻu ke kole ki ai ke toe vete, fakafoki mai ʻa e ʻuha. Ko e hā pē faʻahinga, naʻe fekau ke tuʻu hake, ko e lau e veesi. ʻAlu koe foki atu ki he feituʻu hahake. Pea fakafufū koe ki he potu vaitafe ʻo Kiliti, ʻa ia ʻoku hanga atu ki Soatani. Pehē ʻe he kau tangata ko ia ʻiloʻilo ʻi he folofola, ʻikai ke nau ʻiloʻi fakapapauʻi ʻe ha taha ia ʻa e kiʻi foʻi vai ko eni ko Kiliti ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa. Nau ʻiloʻi pē ʻe nautolu ia ko e taha ia e fanga kiʻi vai naʻe haʻu mei he vaitafe Soatani, naʻe fekau ko ē ke ʻalu ki ai. Veesi hono 4. Pea hoko ʻo pehē te ke inu ai mei he vaitafe, kiʻi vai ko eni ko Kiliti, pea kuo u fekau ki he fanga lēveni ke fafangaʻi koe ʻi ai. ʻI he ngaahi monumanu ʻuli foki, ʻoku kau e lēveni ʻi he taha ʻo e ngaahi monumanu ʻuli. Pea naʻe ʻikai ke ngofua ke kai e lēveni ia. Mahalo kuo ʻosi ʻikai ke toe ʻi ai ha manu maʻa ia ke ne ʻomai ha meʻakai kia ʻIlaisiā. Hanga he talanoa ko eni ʻo fakamahino kia tautolu, ʻi he taimi lahi, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ngāueʻaki ʻa e kakai ʻoku ʻikai ko e kakai ia ʻo e fuakava. ʻOku ʻikai ko e kakai ia ʻo e fale ko ia ʻo ʻIsileli. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngāueʻaki ʻa e kakai ko ia ke nau tokoni ki heʻene ngāue. ʻO hangē ko ē te tau toki lave ki ai ʻanai, ki he uitou ko ia naʻe ʻalu ki ai ʻa ʻIlaisiā. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Ko ia naʻa ne ʻalu ʻo ne fai ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova. Ko e foʻi fekau ia. Pe naʻe mahino lelei kia ʻIlaisiā ʻa e ʻuhinga ʻo e fekau pe ʻikai. Naʻe ʻikai ke ne toe hanga ia ʻo ʻekeʻi pe fehuʻia. Fēfē kapau te u nofo pē au heni, ko e hā e meʻa te u toe mavahe mei heni. Ko e meʻa pē naʻe mahino kia ʻIlaisiā ia, ko e fekau eni ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke u fai ʻe au, ko ʻeku talangofua. ʻI he taimi lahi foki ʻetau hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku tau ngāueʻaki ʻa e meʻa ʻoku ui tokua ʻe he kau Pilitānia ko e selective obedience. ʻOku ʻuhinga ia ʻoku tau filifili pē ʻe tautolu ia ʻa e meʻa ko ē te tau talangofua ki ai, pe ko e meʻa ko ē te tau fai, mo e meʻa ko ē ʻikai ke tau loto tautolu ki ai, ʻoku ʻikai pē ke tau fakahoko ʻe tautolu. Tautautefito ki ha ngaahi tuʻutuʻuni foʻou, pe ko ha ngaahi liliu ʻi ha ngaahi polokalama ʻoku ʻomai mei he palōfita moʻui ko ia ʻo e ʻaho ni. Tau toe nofo tautolu ia ʻo vakili mo filifilihi holo ʻa e ngaahi fakamatala ko eni. Pea ʻosi ko ia, pea tau pehē leva, sai, te u talangofua pē au ki he, heʻikai ke u talangofua au ki he. Taimi lahi ʻoku tau fakahoko ʻe tautolu e foʻi ngāue ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ke tau fakatokangaʻi. Naʻe ʻikai ke tau loto tautolu ki ai. Ka ʻoku mahuʻinga foki ʻi he talanoa ko eni, ʻi he taimi ʻoku fakahoko mai ha tuʻutuʻuni mo ha fekau, ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻuhinga naʻe ʻomai ai. Hangē ko eni, ʻi he taimi ko ē naʻe tō ai e toʻu mahaki, pea tuʻutuʻuni leva ke ʻoua toe fai ha lotu, pea tau nofo leva ʻi ʻapi. Pea naʻe ʻosi ʻomai pē ʻe he ʻEiki e polokalama ke tau fakahoko, ke kei māfana pea fetāfeaki ʻa e laumālie meiate kitautolu pea mo e ʻOtua, neongo ʻoku tau nofo ʻi ʻapi. Ko e taimi ko ē naʻe kiʻi fakaʻatā mai ke tau foki mai ai ki falelotu, pea kimuʻa ke tau foki mai lolotonga ʻetau nofo ko ē ʻi ʻapi, pea tau fakahoko pē tautolu e ngaahi meʻa ko eni, naʻe tuʻu hake leva e tamai ʻo hoko ko e ʻulu ki he fāmili, fakahoko e ngaahi ngāue fakalotu ʻi ʻapi. Ko e taimi naʻe fakaʻatā mai ke tau haʻu ki falelotu, naʻe ʻomai leva mo e foʻi fekau, foʻi fakakaukau pehē, kapau ʻoku ke fie ʻalu ki falelotu, pea ke ʻalu ki falelotu. Ka ko koe ko ē he taʻu motuʻa ko ē ngalingali ʻe uesia koe ʻe he mahaki fakaʻauha ko eni, mālōlō pē koe ʻi ʻapi. Kae fekauʻi mai leva ke fakahoko e ngaahi polokalama mei falelotu ki ʻapi. ʻI ai e ngaahi uooti ia, naʻa nau hanga ʻe nautolu ʻo fai foʻi, naʻa nau fai talangofua ki he foʻi tuʻutuʻuni ko eni. Pea ʻinasi tatau leva ʻa e niʻihi iiki naʻe ʻomai ki falelotu, mo siʻi kau toulekeleka naʻa nau nofo ʻi ʻapi. ʻI he ngaahi uooti ʻe niʻihi, ʻoku ʻikai pē ke nau fai ʻenautolu e foʻi fakamafola ko ia ʻo e polokalama ki ʻapi. Ko e hā e meʻa naʻe hoko? ʻOku ongoʻi tuēnoa liʻekina ʻa e niʻihi ko ia ʻi ʻapi. Pea ʻoku lele e tuʻunga ʻoku tala mai, sai, fakaʻatā kotoa leva ke ō mai, ka ʻoku fiemaʻu pē ke kei tui pē ʻa hoʻomou mask, ke maluʻi pē kimoutolu. Haʻu e niʻihi ki ʻapisiasi, nau haʻu taʻe mask pē nautolu ia. Tokua ko ʻenau tui fakapolitikale ia ʻanautolu. Ko ʻenau totonu koā ʻanautolu ia ki heʻenau moʻui pē ʻanautolu. Pea ʻikai ke totonu ke kau ai ha taha ia. Pea hoko ai mo e ngaahi puke ia ʻi ʻapisiasi. Ko e ʻuhinga ko ha kiʻi niʻihi tokosiʻi naʻa nau fai ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e meʻa ko ē naʻe akoʻi tautolu ki ai ʻe he palōfita ʻi he taimi ko ē naʻe hoko ai e toʻu maha ko eni, ʻa e mahuʻinga ʻo e meʻa ko e talangofua. ʻOku ʻikai ke talangofua filifili. ʻOku ʻikai ke talangofua pē ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku ke saiʻia ki ai. Ka ko e talangofua kakato ki he fekau mo e tuʻutuʻuni ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa naʻe fai ko ia ʻe ʻIlaisiā. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe ʻomi ʻa e mā mo e kano mate kiate ia ʻe he fanga lēvani, ʻe he lēveni ʻi he pongipongi, pea mā mo e kano mate ʻi he efiafi, pea naʻa ne inu mei he vaitafe. Mahino he lau ko eni e veesi ko eni, ʻoku ʻikai ko ha foʻi lēveni pē taha. He kapau ko ha foʻi lēveni pē taha, ʻe fiekaia pē ʻa ʻIlaisiā ia. Talanoa heni ko e ngaahi lēveni, ʻikai ke tala mai ia pe ko e hā e tokolahi e lēveni ko ia naʻe ō mai, ngaahi foʻi manupuna. He ʻoku tau sio pē tautolu ki he kiʻi meʻakai ko ē lava toʻotoʻo mai ko ia ʻi he kiʻi moʻangutu ʻo e lēveni, tapu ange mo ʻetau fakamatala. Ka ko e meʻa ʻoku lahi. Ka ʻi he taimi ko ē ʻoku ō mai ha foʻi lēveni 10, pe 12, pe 15, pe 18, ʻe kamata leva ke maʻu meʻatokoni ai ʻa ʻIlaisiā. ʻIkai ke ngata ʻi he mā, kae toe ʻomai foki mo e kakanoʻi manu. Pea naʻe pehē ni e founga hono tiliva mai. Tiliva mai he pongipongi, ʻosi, toe tiliva mai he efiafi. ʻA ia totonu pē, mahalo ʻikai ʻilo pe naʻe fēfē ʻene kai hoʻatā. Hangē tatau ko e breakfast mo e tina naʻe tiliva, ko e taimi kai hoʻatā, lunch, mahalo naʻe inuinu vai pē ʻa ʻIlaisiā. ʻIkai ke ʻi ai ha fakamatala ʻi he folofola ki ai. Pe naʻe fiu pē mei heʻene kai ko ē he pongipongi, pe naʻe lahi ange meʻa naʻe ʻomai he pongipongi, he meʻa naʻe ʻomai he efiafi. Ka ʻoku tau sio leva heni ki he taimi ʻoku tau talangofua kakato ai ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻOku ne hanga pē ia ʻo ʻomai e founga. ʻOmai mo e kakai, pe ko e fanga manu, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki he ʻaho ni, ke nau tauhi mo tokangaʻi kitautolu. Makatuʻunga pē he talangofua. Tā neʻineʻi lea ke lea Samuela kia Saula pehē, ʻoku mahuʻinga ange ʻa e talangofua ia ʻi he ngaahi pulu lelei ko ena naʻa ke hanga ko ē ʻo fakahaofi ke fai ʻaki ʻa e feilaulau. He ʻoku namu kakala ange e talangofua ia ʻi he feilaulau ʻaki e ngaahi meʻa naʻa ke talangataʻa ko ia ki ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ʻi he ngataʻanga ʻo e ngaahi ʻaho niʻihi, naʻe mamaha ʻa e vaitafe, koeʻuhi ko e ʻikai ko ha tō ha ʻuha ʻi he fonua. ʻA eni ki he tuʻunga ko e kiʻi vaitafe ko eni ʻi Kiliti ko eni naʻe inuinu mei ai e palōfita. Fakaʻau ia ke maha. Ke ha ʻuha ia. Pea tau sio leva, ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻa Sihova, ʻoku uesia ai e māʻoniʻoni, uesia ai mo e faiangahala. ʻIkai ke pehē ia ke taʻeuesia lōua ai. Ko ʻena kehekehe pē, ʻoku teuteuʻi maʻu pē ʻe he ʻOtua ia ha meʻa ke fakahaofi ʻaki mo tokoniʻi ʻaki ʻene kakai māʻoniʻoni ʻi he kakai ko ia ʻoku faiangahala. Pea hoko leva e lau e veesi hono 8. Pea naʻe hoko mai e folofola ʻa Sihova kiate au ʻo pehē, Tuʻu hake pea ke ʻalu ki Salifati. Ko e foʻi tuʻutuʻuni ia, ʻalu ki Salifati, ʻa ia ʻoku ʻi Saitoni, pea ke nofo ai. Vakai, kuo fekau ki ha fefine ʻi ai, kuo pekia hono ʻunoho, ke ne tauhi koe. Ko e foʻi tuʻutuʻuni ia ko ē naʻe ʻange ko ē kia ʻIlaisiā. Talaange ʻe he ʻOtua ki ai, ʻalu ki Salifati. ʻIkai ke hanga ʻe ʻIlaisiā, ka ʻoku ʻikai ke maheni ia, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ia ʻa e fefine ko eni ʻoku talaange ʻe he ʻOtua ki ai, ʻalu ki ai, he kuo ʻosi hanga ʻe au ia ʻo teuteuʻi ha fefine ʻi ai ke ne hanga ʻo tokoniʻi koe. Ko e foʻi tuʻutuʻuni ia naʻe fai ko ē kia ʻIlaisiā. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai. Mavahe mai ʻa ʻIlaisiā ia pea mei he kakai ʻo e fuakava, pea mei ʻIsileli. ʻAlu atu ia ki Saitoni. Ko Saitoni naʻe haʻu mei ai ʻa Sisipeli ko ē, ʻa e mali ko ē ʻo ʻĒhapi. ʻA e uhouhonga ko ē lotu ʻotua fakatamapua ko ē naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. Toe fekau pē ke ʻalu ki ai. Kapau ko au ʻa ʻIlaisiā ē, mahalo te u pehē ʻe au, masiʻi. Ka ko eni foʻi fekau fakavalevale lahi moʻoni. Vakai ko ʻeku kumi holo au ʻe ʻĒhapi mo Sisipeli. Ka toe ʻai eni ke u toe ʻalu au ia ki he feituʻu ko ia naʻe haʻu mei ai e kuini ko eni. Fakakaukau ē mahalo ne ta haʻu ki he ʻatamai ko ia ʻo ʻIlaisiā. Ka neongo e ngaahi meʻa kātoa ko ia, naʻe talangofua pē ʻa ʻIlaisiā ia. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko ia naʻa ne tuʻu hake ai ʻo ʻalu ki Salifati. ʻI heʻene hoko mai ki he matapā ʻo e kolo, vakai naʻe ʻi ai ʻa e fefine paea naʻe fai ʻene okooko. Pea naʻa ne ui ange kiate ia ʻo ne pehē, ʻOku ou kole kiate koe, ke ke ʻomi ha momoʻi vai siʻi ʻi ha ipu ke u inu. ʻAlu atu pē ko ē ʻa ʻIlaisiā ʻo atu ki he fefine ko eni, ʻoku ne hanga ia ʻo ʻiloʻi. Mahalo naʻe talaange ʻe he Laumālie ki ai, ko e fefine eni. Hū leva e foʻi kole ko ia ʻa ʻIlaisiā. Kapau ko au, ʻoku kole pehē mai ha taha kiate au. Ko e meʻa eni haʻu ki hoku ʻatamai, masiʻi kole taʻenanā moʻoni masiʻi ko eni, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Masiʻi moʻoni eni ʻoku taʻeufi pē ʻene kole. Pe ko ʻene kole pē mai ʻoku mamaheni. Tautautefito ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e fonua ʻi he taimi ko eni. Ka naʻe kole ʻe ʻIlaisiā ia ʻa e meʻi vai ko ia ke ne inu. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e veesi. Pea ʻi heʻene ʻalu atu ki hono ʻomi ʻo e meʻi vai, naʻa ne ui atu kiate ia ʻo pehē, ʻOku ou kole kiate koe, ʻomi kiate au ha momoʻi konga mā ʻi ho nima. ʻIkai ke ngata he kole, kei ʻalu atu ko ē ʻa e uitou ke ʻomai e vai. Kei teʻeki ai ke foki mai, toe pehē atu ʻa ʻIlaisiā, ʻO, fēfē ke toe ʻomai mo ha meʻi mā, hoʻo ʻalu atu ko ena ke ʻomai e vai. Taimi lahi foki ʻeku nofo ko ē mo e hoa ʻi ʻapi, kapau te u ʻai ha foʻi puʻi ʻe taha ki ai. Tau pehē ko e foʻi puʻi ʻe taha ko ē ke ʻalu ki he peito, ko ha meʻakai. Ko e foʻi puʻi ʻaku ia ʻoku ua pe tolu. Ka ʻoku ou hanga pē au ʻo lī atu e foʻi puʻi ʻe taha ke fanongo ki ai. Ko ʻene mavahe ko ē mei he loki ke lue ko ē ki he peito, pea toki tāvani atu leva e toenga ia ʻo e puʻi kotoa ko ē ki hoku ʻatamai ke ʻomai fakaangataha pē mei peito. Ko e fakakaukau tokua ke ʻoua naʻa ʻita. Ko hono ʻuhinga ka ʻalu atu ha foʻi meʻa ʻe fā he taimi ʻe taha, ka foʻi tali hau ke tamasiʻi, ʻe siana puʻi moʻoni ko koe. Ka ʻoku lī ʻe taha ke tuʻu ai ʻo ʻalu ki he feituʻu ko ē ʻoku ou fiemaʻu ke ʻomai mei ai mo e meʻa kehekehe ʻe fā pe nima. Pea ne ʻalu ko ē ke aʻu ki ai pea toki ʻalu atu kātoa leva ia. Pehē pē foʻi puʻi ko ē naʻe fai ʻe ʻIlaisiā ko eni. Kae ʻoua ke talitali ke ʻomai meʻi vai ke mahino ʻe ʻomai, pea toki kole mo e meʻi mā. Toe lī atu ia ke ʻomai pea mo e kiʻi momoʻi mā. Pea hoko leva e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Ka naʻe pehē mai ʻe ia, ko e fefine eni. Meʻapango ʻikai ke ʻomai e hingoa ʻo e uitou ko eni ʻi Salifati. Ka naʻe pehē mai, ʻOku moʻui ʻa Sihova ko ho ʻOtua. Lea mālie naʻe fai ʻe he fefine ko eni. Naʻe fekau foki ʻa ʻIlaisiā ke haʻu, pea talaange ʻe ʻIlaisiā, ʻAlu he kuo ʻosi hanga ʻe au ʻo teuteuʻi e fefine ke ne tokangaʻi koe. Talaange ʻe he fefine heni ʻi he veesi hono 14. ʻOku moʻui ʻa Sihova ko ho ʻOtua. Mahino ko e fefine ni ia ʻi he feituʻu ko ia lotu ʻotua tamapua. Pea naʻe ʻiloʻi ʻe he fefine ko eni he naʻe fakahā ange ʻe he ʻOtua kiate ia ʻe ʻi ai ʻene tamaioʻeiki ʻe haʻu, pea te ne hanga ʻo fafangu mo tokangaʻi. Ko e foʻi fakahā naʻe fai ki he fefine. Pea talaange ʻe he fefine, moʻui ho ʻOtua, ʻoku ou kole kiate koe. Pehē ʻe he fefine, ka ʻoku ʻikai te u maʻu ha foʻi mā, ka ko e falukunga pē taha ʻo e mahoaʻa ʻi ha puha. ʻIkai ke ʻi ai ha mā kakato ia. ʻIkai ke ʻi ai ha foʻi peni ono, pe ko ha foʻi kongaʻi mā. Mahalo pē ke ʻi ai ha foʻi slice, ko e kiʻi foʻi slice mā ʻe ua pe tolu. Pehē ko ʻene fakamatala ko e kiʻi falukunga pē taha ʻo e mahoaʻa. ʻA ia kapau mahalo te u pehē ʻe nima, mahalo ko e kiʻi falukunga ai. ʻIkai ke maʻu e lelei pe kai toko fiha ʻi he kiʻi falukunga ko ia. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Mo e kihiʻi lolo siʻi ʻi ha ipu. Pea vakai, ʻoku ou okooko ni ʻa e vaʻa ʻakau ʻe ua, koeʻuhi ke u ʻalu ʻo teuteu ia maʻaku mo ʻeku tama, koeʻuhi ke ma kai ia, pea ma toki mate. Mahino ki he fefine ko eni, ko e tamaioʻeiki eni ʻa e ʻOtua. Mahino lelei pē ia kiate ia ʻoku moʻui ʻa Sihova, ʻa e ʻOtua ko ia ʻo e kau ʻIsileli. Ka naʻa ne talaange kia ʻIlaisiā, ko e kiʻi meʻa ko ē ʻoku ou maʻu, ʻoku feʻunga pē ia mo au, mo ʻeku kiʻi tama ko eni. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻomai he folofola ia taʻu e kiʻi tamasiʻi. ʻOku ʻikai ke ʻomai taʻu e finemotuʻa. Kae ngalingali ʻi he talanoa ko eni e ngaahi veesi ko eni, ko e fefine ko eni, ʻa e uitou ko eni ʻoku kei taʻu siʻi pē. Pea ʻoku kei siʻi ʻaupito e kiʻi tama ko eni ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa. ʻI he taimi naʻa ku sio ai ki he foʻi veesi ko eni, naʻe ʻalu ʻeku fakakaukau ki he fanga kiʻi mokopuna ʻoku mau nofo ʻi ʻapi, foʻi toko valu. ʻI he taimi lahi, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku ou saiʻia au ke kai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ou tangutu ai mo e kiʻi peleti, kuo ʻosi haʻohaʻo mai e kiʻi foʻi toko fā ia, kiʻi foʻi toko nima, kiʻi kau tama iiki ia. Kau tama lalahi ia, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo pē nautolu ia. ʻOku nau sio mai kia au. Pea taimi ko ē ʻoku nau sio mai ko ē kia au, pea ʻosi atu he anga fōtunga ko ē honau fanga kiʻi fofonga, ʻoku laka ange kiate au ke u taʻekai au, kae tuku ke nau kai. Kae muʻa ke nau sio mai, kei toe lahi honau taimi ʻo nautolu ʻi māmani. Pea nau ʻalu nautolu ʻo kai atu ha meʻa ʻe taha, kae tuku mai ki he vaivai ke ne fakaʻosi e kiʻi meʻa ko ia ke ne kai. Pea tau fakakaukau heʻetau hoko ko e tamai, pea mo e talanoa ʻa e meʻa tā faka ke kui. Fēfē nai e tamai, pea mo e faʻē. Kapau ʻe aʻu e tuʻunga ʻo e nofo ki he talanoa ko eni, ko e hā ʻa e meʻa te ke fai? Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe pehē ʻe ʻIlaisiā kiate ia, ʻOua naʻa ke manavahē. Ko e foʻi fakanonga eni ʻa ʻIlaisiā. ʻAlu ʻo fai ʻo hangē ko hoʻo lea, ka ke tomuʻa ngaohi mei ai ha kihiʻi foʻi mā maʻaku, pea ke toki ngaohi maʻau pea mo ho tama. Talaange ʻe ʻIlaisiā, hoko atu pē hoʻo kuki ʻaʻau, ʻalu pē koe ʻo teuteu e kiʻi foʻi mā ko ena ʻoku ke talanoa ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku ou kole atu ʻe au ia, tomuʻa ʻomai ha meʻa ke u kai au. ʻOsi ko ia, pea ko e hā e kiʻi toenga, pea toki kai koe mo ho tama. Talaange ʻe he fefine ʻuluaki veesi naʻa tau talanoa ki ai, ko e kiʻi falukunga mahaʻa ko eni, ko e toko ua pē ʻoku lava ke maʻu meʻatokoni mei ai. Ko eni ʻoku talaange ʻe ʻIlaisiā ia, ʻomai e taha kia au, pea mo vahevahe moua ʻa e kiʻi toenga ko ē. Pea hoko leva e fakamatala ʻa e veesi. He ʻoku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻE ʻikai fakaʻau ke ʻosi ʻa e mahoaʻa he puha, pea ʻikai maha ʻa e lolo ʻi he ipu, ʻo aʻu ki he ʻaho ʻe foaki ai ʻe Sihova ʻa e ʻuha ki he fonua. He ko e hā koā e lōloa ʻo e ʻuha ko ia taʻu naʻe ʻikai ke tō ai ha vai ki he fonua. Pehē ʻe niʻihi ko e taʻu ʻe tolu, pehē fakamatala Fuakava Foʻou ʻe taʻu ʻe tolu māhina ʻe ono. Ka fakakaukau leva ki he foʻi talanoa ko eni, ko e foʻi tāpuaki naʻe muiaki atu ʻi he foʻi feilaulau ko ia ʻo kapau ʻoku loto ʻa e uitou ke ne foua e foʻi feilaulau ko ia. Ko e tāpuaki eni ʻoku muiaki atu ai. ʻI he taʻu ʻe tolu, pe taʻu ʻe tolu māhina ʻe ono, heʻikai toe ʻosi e mahoaʻa ia ko ena, pea mo e lolo ko ena. Pea ʻikai ngata ʻiate koe pē, uitou, mo hoʻo tama, ka ʻi ho fale foki. Naʻe pehē foki ʻe Tēvita ʻOu Makei, ko e taha ia e kau palōfita ʻa e siasi ko eni. Ko e tāpuaki ʻoku toki maʻu ia hili ʻa hono tesiʻi, mo hono vakaiʻi, mo hono ʻahiʻahiʻi ʻa hoʻo tui. Te fakaongo atu. Ko e tāpuaki mo e ngaahi faingamālie, mo e ngaahi lelei, ʻoku toki ʻoatu ia ʻe he ʻOtua, hili hono tesiʻi mo hono vakaiʻi, mo hono ʻahiʻahiʻi ʻa hoʻo tui mo ʻeku tui. Pea ko e founga ʻoku ʻahiʻahiʻi ai ʻeta tui, ʻoku fai ia ʻi he fiemaʻu ʻe he ʻOtua ha feilaulau meia koe pea mo au. Pea ko e feilaulau, ko e taha ia e ngaahi fuakava ʻoku ta fai ʻi heʻeta fononga ko ia ʻi he hala ʻo e fuakava. ʻI he taimi ʻoku ta ʻalu ai ki he fale tapu ko ia ʻo e ʻOtua, pea maʻu ai hota ʻenitaumēniti, pea maʻu ai, pea silaʻi ai taua ki he moʻui taʻengata. Ko e taha e ngaahi fuakava ʻoku ta fai ke ta tauhi ʻa e lao ʻo e feilaulau. Ua ki ai ʻoku ta tauhi ai ʻa e lao ʻo e talangofua ʻi he fale ko ia. Ko e ngaahi fuakava ia ʻoku ta fai ia. He ko e talangofua ko ē ʻoku ʻekeʻi pea meia koe pea mo au, ʻoku ʻuhinga foki ia, ko ʻeku hanga tuku ha meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au. Kau talangofua pea u fai ha meʻa ʻe taha ʻoku toe mahuʻinga ange ia ʻi he meʻa ko ia ʻoku ou lolotonga fai he taimi ni. Hangē ko e lea naʻe fai ko ē ʻe ʻEletā Oaks. Lahi e taimi fakamoleki hotau taimi ki he meʻa ko ia ʻoku sai, pe ko e meʻa ko ia ʻoku saisai, kae tuku ʻetau feinga ki he meʻa ko ia ʻoku sai taha. Pehē ʻe tokolahi, tangata ngali siokita ʻa ʻIlaisiā. Ka naʻe ʻiloʻi lelei ʻe ʻIlaisiā ia ʻa e tefitoʻi tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Naʻa ne ʻiloʻi lelei ʻe ia, ko e tāpuaki ko ia ʻoku teuteuʻi ʻe he ʻOtua, pea muiaki atu ke ʻinasi ai e fefine ko eni mo hono fale. ʻE makatuʻunga pē ia, kapau te ne lavaʻi ʻa e ʻahiʻahi ko eni. ʻA ia ko e ʻahiʻahi, te u kai pē au mo hoku foha, kae hala ʻa e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua. Ko e ʻahiʻahi ʻene tui. Pe te u ʻoange ʻe au ʻa e meʻa ko ia naʻa ne kole mai. Ko e ʻuhinga ko ʻeku tui, he ʻoku ʻiloʻi ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo toki fakalahi mai ʻa ʻeku ngaahi fiemaʻu. Hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe ʻalu ia mo ne fai ʻo tatau mo e lea ʻa ʻIlaisiā. Pea ko ia mo ia, pea mo hono ngaahi kaungā fale, naʻa nau kai ʻi he ngaahi ʻaho lahi. Pea naʻe ʻikai fakaʻau ke ʻosi ʻa e mahoaʻa ʻi he puha, pea naʻe ʻikai foki ke mamaha ʻa e lolo ʻi he ipu, ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova, ʻa ia naʻa ne folofola ʻaki ʻia ʻIlaisiā. Kau eni he kiʻi welfare lahi moʻoni naʻe maʻu ʻe he fefine uitou ko eni. ʻIkai ke toe ʻalu ia ʻo kumi mai mei he falekoloa ʻo tānaki. Tauhi mai pē ia mei langi. Fakafonu mai pē ia mei langi ʻa e loki welfare ʻa e fefine ko eni. Koeʻuhi he naʻe ʻahiʻahiʻi ʻene tui ke ne fai ʻa e feilaulau ko ia ko e foaki ʻi he taimi ʻo ʻene faingataʻaʻia taha. Pea ʻi he taimi naʻa ne fakahoko ai, pea ne ikunaʻi ai ʻa e sivi mo e tesi mo e ʻahiʻahi ko ia, ko e taimi ia naʻe mamata tonu hono fofonga ki he ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua. ʻI heʻeta moʻui fakaʻaho ko ē ʻataua, kuo ʻosi ʻilo lelei pē ʻoku hoko ia kiate koe. ʻOku ʻi ai e ngaahi kapau te ke fakamanamanatuʻi hoʻo moʻui, ʻoku ʻi ai e ngaahi feituʻu mo e taimi naʻe ʻahiʻahiʻi ai ʻa hoʻo tui. Naʻe fiemaʻu e meʻa ia pea meia koe. Pea ʻi he taimi naʻa ke hanga ʻo fakahoko e feilaulau, naʻa ke siʻaki ai e meʻa naʻa ke pehē ʻoku mahuʻinga ange, ka ke fai e meʻa ʻoku mahuʻinga taha. Ko e taimi ia naʻa ke sio mata ai ki he ngaahi tāpuaki ko ia pea mei he ʻOtua. ʻI he taimi naʻa ku fakakaungātāmaki ai he ngaahi fatongia kehekehe ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi kau mo e ngaahi kimui ni, ko e taha e ngaahi meʻa naʻa ma loto taha ki ai pea mo e hoa, ʻi he anga ko ē fokotuʻutuʻu e ngaahi meʻa mahuʻinga ko ē fakaʻaho, pe fakauike, pe fakamāhina, fakataʻu, ʻi heʻema moʻui mo ʻema kiʻi fāmili, naʻa ma ʻosi hanga fakapapauʻi ʻe muʻomuʻa ʻa e meʻa ia ʻa e ʻOtua ʻi he taimi ni. ʻA e fatongia fakasiasi ʻi he toe meʻa. ʻA e fiemaʻu ko ia ʻa e ongoongolelei ʻi he toe meʻa. Pea taimi ko ē naʻa ma hanga ai ʻo ʻahiʻahiʻi ia, naʻa ma sio mata ki he ngaahi lelei naʻe malingi, mo e ngaahi matavai naʻe mapunopuna, ko e ʻuhinga ko e feilaulau ko ia ʻo fakavaʻe ʻi he tui. Ko ia ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu ʻe kāingalotu mo e kāinga ʻi he fale ni ʻi he peesi ʻa Nuaki Nalalafu, ʻoku ou fakasio hifo ʻi he Facebook ʻiate kimoutolu, mou fai e ngaahi feilaulau ke mou ʻalu ki he temipale. Fiefia noa ai pē loto ia ʻe motuʻa ko eni, he ʻoku mamata atu ko e feilaulau ko ia, ko e tuku e taimi ko ē naʻe mei ʻai ha meʻa taha, ka ke hanga feilaulau e meʻa ko ē naʻa ke loto ki ai, ka ke meʻa atu ki hono fale tapu. Ko e taimi leva ia ʻe fai ki ai e talanoa ko eni, ko e talanoa ki he uitou ko eni pea mo ʻIlaisiā. ʻI heʻetau nofo fakauōti foki, lahi e ngaahi fāmili mo e niʻihi ʻoku fiemaʻu ʻetau tokoni. Pea ko e ngaahi tokoni ko ē ʻoku kalasi kehekehe. ʻOku ʻi ai e ngaahi fāmili ʻoku fiemaʻu e tokoni fakatuʻasino. ʻOku ʻi ai e ngaahi fāmili ʻoku fiemaʻu e tokoni fakalaumālie. ʻOku ʻi ai e ngaahi fāmili ʻoku fiemaʻu e tokoni fakaeloto. ʻOku ʻi ai e ngaahi fāmili ʻoku fiemaʻu e tokoni fakasōsiale. ʻOku ʻi ai e ngaahi fāmili ʻoku fiemaʻu e tokoni fakaʻatamai. Pea ʻoku fiemaʻu ke tau mataʻā, ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ngaahi fāmili pe ko e niʻihi fakafoʻituitui ko ia, mo ʻenau ngaahi fiemaʻu takitaha. Pea ʻoku fiemaʻu leva ke tau feilaulau kitautolu hotau taimi. Hangē ko au, tuku ha kiʻi taimi pikapolo, ke kiʻi mālōlō, kau ʻalu atu ʻo ʻai ha meʻa taha. He te u toe foki mai pē au ia ʻo fai e pikapolo. ʻUhinga pehē ʻa e talanoa ko eni ʻoku ou fai. Pea hoko atu leva e veesi ia. Pea hili ange ʻa e ngaahi meʻa ni naʻe tō ʻa e mahaki ki he tama ʻa e fefine, ko e tauhi ʻo e fale. Pea naʻe mālohi ʻaupito ʻa hono mahaki, pea naʻe ʻikai kei hoko ʻa ʻene mānava. Ko e faʻahinga puke eni naʻe ʻi ai ʻa e kiʻi tama ko eni ʻa e uitou ko eni. Pea naʻe pehē ia kia ʻIlaisiā, ʻA koe ko e tangata ʻa e ʻOtua, ko e hā au kiate koe? Ko e kole mo e toʻe eni ʻa e fefine. Kuo ke haʻu ke fakamanatuʻi kiate au ʻa ʻeku kovi, pea ke tāmateʻi ʻa ʻeku tama. Pehē ʻe he fefine, Kapau naʻe ʻikai te ke afea mai koe hoku fale, mahalo naʻe ʻosi pē ʻema kiʻi maʻu meʻatokoni maua, ma mate maua. Ka ko eni ma moʻui maua ai. Ka ko e meʻa eni ʻoku hoko, ʻoku puke ʻeku kiʻi tamasiʻi ako. Mahino ia kiate au ʻe mate ia. Kapau naʻe ʻikai te ke ʻafio mai, mahalo ko e hanga ʻe he ʻEiki ʻo manatuʻi ko e fanga kiʻi fai angahala naʻe fai he kuohili. Kae foki ke tau sio ki he talanoa fefine ko eni, pe naʻe liliu e fefine ko eni ʻo tui ʻOtua moʻui, pe naʻe kei tui ʻotua tamapua. Pehē ʻe he kau sikola ʻoku nau mavaeua he fakakaukau ko eni, tui ʻa e tokolahi pehē naʻe tui ʻotua e fefine ko eni, pea pehē e fefine ko eni, Ngalingali ʻoku ke haʻu ʻo toe manatuʻi ʻe he ʻEiki ʻeku kiʻi ngaahi fehālaaki naʻe fai kimuʻa. Pea ʻoku ne hanga ʻo tauteaʻi au ʻaki ʻa e siʻi puke pe ko e mahaki ko eni ʻoku puke ai ʻeku tama. Pea hoko atu e fakamatala veesi. Pea naʻa ne pehē atu kiate ia, Foaki mai ho tama kiate au. Pea naʻa ne toʻo mai ia mei hono fatafata, ʻo ne ʻave ia ki he fata ʻi ʻolunga. Ngaahi fale ko e taimi ko ia ko eni kau ʻIsileli, ʻe konga ʻi lalo pea taimi ki konga ʻi ʻolunga. Te ʻalu hake te fakamokomoko, te hua pē mei he loki fakamokomoko ʻi he ʻato, ʻi he ʻafu ko ia poʻuli. ʻO ne ʻave ki he fata ʻi ʻolunga pea naʻa ne nofo ai, pea naʻa ne tuku hifo ia ki hono moheʻanga ʻoʻona. Pea naʻa ne tangi kia Sihova ʻo pehē, ʻE Sihova ko hoku ʻOtua, kuo ke ʻomi foki ʻa e kovi ki he fefine paea ʻa ia ʻoku ou nofo ki ai, ʻi hono tāmateʻi ʻa ʻene tama. ʻIkai ke u tui ko e kiʻi foʻi konga pē eni e lotu naʻe fai ʻe ʻIlaisiā. Ko e meʻa pē naʻe talaange ʻe ʻIlaisiā ki he ʻOtua pehē, Kapau naʻe ʻuhinga ʻeku haʻu ki heni ke hoko ai ʻa e mate ko eni, mahalo naʻe totonu pē ke ʻoua te u haʻu au ki heni. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha te ako ki ai e tangata puletapu ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻi he foʻi talanoa naʻe, ʻi he lotu naʻe fai ʻe ʻIlaisiā. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku ui mai ʻetau ngaahi fāmili. Tatau pē pe ko e hoa ʻi heʻenau puke, pe ko e fānau pe fakamokopuna, ʻoku nau ui kia koe ko e tamai, ke fai ha faingāue, ke ngāueʻaki e mafai fakaʻotua ʻoku ke toʻo holo. ʻA ia ʻoku ʻiloa ko e puletapu. Pea ke hilifaki ho nima ki honau ngaahi ʻulu, pea ʻoange ha ngaahi tāpuaki, pea fakamoʻui kinautolu mei he ngaahi mahaki fakatuʻasino. Ko e taimi lahi, taimi ko ē ʻoku hoko mai ai ʻa e kole mo e tala ko ia, tau tuʻu fakavave hake pē ʻo teuteu, ʻosi pē ʻetau teuteu, tau kumi holo pe ʻoku fē lolo faingāue fiemaʻu ke tau ngāueʻaki, pea tau hua atu he matapā ʻo ʻalu. ʻOku akoʻi kitautolu ʻe ʻIlaisiā heni. ʻO hangē ko e lea naʻe fai ʻe Henry B. Eyring, naʻa ku ʻosi lave pē ki ai kimuʻa. ʻI he taimi ʻoku haʻu ai ko ē ʻa e tala mo e fekau mo e kole kia koe, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu kia koe ia, ʻosi hoʻo teuteu, ko hoʻo tūʻulutui, pea ke kole ki he ʻOtua. Pea ke tangi kiate ia. ʻA ia ʻoku ʻoʻona ʻa e ivi mo e mālohi, mo e mafai fakaʻotua ʻoku ke toʻo holo. ʻI hoʻo tangi ko ē ki ai, pea ke kole ki ai, Ko e hā e meʻa ʻoku ke finangalo ke u lea ʻaki? ʻIkai ko e meʻa ʻoku fie fanongo ki ai e fāmili, pe ko hoku hoa. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke finangalo koe ke u lea ʻaki. Pea ʻosi ko ia, ʻaki e kiʻi taimi ke ke fakaongoongo ko e hā e tali kuo ʻoatu ki ho loto. Pea ʻoku ʻikai ke maʻu, toe ʻai ha foʻi lotu ʻe taha. Pea taimi ko ē te ke maʻu ai ʻa e foʻi tali, pea ke toki hū atu leva ʻo ʻalu ki he ʻapi ko ia naʻe fai mei ai ʻa e kole. ʻI he taimi kotoa pē foki ʻoku puke ai hoku hoa, ʻoku faʻa fakakaukau foki e taimi ni ki he ʻaho faimahaki. ʻOku tala mai pē hoa kiate au, ʻE Misi Sinaua, ʻoku ou loto pē au ke ke fai ha kiʻi faingāue. Hangē ʻoku ou kiʻi ongoʻi au kiʻi kalekale ʻeku tui. Hangē ʻoku ou ongoʻi kamata ke kolosi hoku ʻatamai, ʻoku fanga kiʻi nonoaʻia he lolotonga ʻa e uike. Nonoaʻia ʻi he lea, nonoaʻia ʻi he ngāue, taʻetaʻetokanga ki he ngaahi meʻa ʻa e siasi, mo e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Pea u pehē, Siʻi, ʻe mo finemotuʻa ni ʻikai ke pehē faimahaki. Ka te ʻai mai ke fai ngāue. Ka naʻa ku sio ki he faʻahinga tui ko ē naʻe maʻu ʻe he hoa. Pea ʻalu pē ko ē ʻema nofo, mo e anga ko ē ʻeku mahino ki he ongoongolelei ko eni. Mo e anga ʻeku ʻilo ki he fakahinohino ʻa e kau taki. Pea taimi naʻa ku foua ai e ngaahi fakahinohino ko ia, naʻa ku sio mata. ʻIkai ke ngata pē ia. Niʻihi mei tuʻa. Naʻa ku sio mata au ki he taimi ko ia ʻoku ou hoko pē au ko e foʻi meʻangāue ʻataʻatā pē. Hoko pē au ia ko e meʻalele tokua, pe ko e meʻangāue ke fakafou mai ai ʻe he ʻOtua ʻa hono finangalo ki heʻene fānau. Ko e meʻa leva ko ē ʻoku hoko ko e ola. Fiefia koe ʻa e motuʻa tangata, ʻa ia ʻoku ke ʻalu atu fakahoko ʻa e fatongia ko ia, pea toe fiefia ki he fāmili. ʻO tatau ai pē ia, pe ʻe moʻui, pe ʻe mate. ʻOku talaange ʻe he Laumālie ia ki he kiʻi fāmili ko ia, ko e meʻa naʻa ke lea ʻaki, ko hono finangalo ia. He ʻoku ne hanga ʻo tāpuekina kinautolu ʻaki e nonga, mo e fiemālie, mo e melino. Ko e fakamoʻoni ia ki honau loto mo honau laumālie, ko e meʻa naʻa ke lea ʻaki, ko e meʻa ia pē mei he ʻOtua. Pea hoko atu e fakamatala ko ia e veesi. Pea naʻa ne fakafoʻohifo ia ʻi he tamasiʻi ʻo liunga tolu, mo ne tangi kia Sihova ʻo pehē, Sihova ko ho ʻOtua, kole kiate koe ke tuku ke toe foki mai, hoko mai e laumālie ʻo e tamasiʻi ni kiate ia. ʻOku ou sio ki he fakamatala ʻa e kau tangata sikola, ʻikai ke mahino kia nautolu ia pe ko e hā e ʻuhinga ʻene fakafoʻohifo ia kiate ia. Pe tokolahi ko ʻene lotu naʻa ne hili hono hiki hono ongo nima ʻo punou atu ki he kiʻi tamasiʻi hangē ʻoku ne, ʻikai ke nau loto taha ke fakaʻuhingaʻi e foʻi fakamatala ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kia tautolu ia, ko e kole ko ia naʻe fai, mo e tangi mo e toʻe ko ia naʻe fai. ʻIkai foki ʻa e fefine, ta talanoa ko eni, kuo toʻo mai ʻe ʻIlaisiā e kiʻi tama, naʻe ʻomai naua ki he loki ʻi ʻolunga. Ko e fefine ʻoku ʻi lalo e faʻē ia. ʻIkai ke ʻilo e faʻē ia e meʻa ʻoku fou ai e palōfita, ʻa e tokotaha maʻu mafai, ʻa e kole mo e tautapa. He naʻe mahino kia ʻIlaisiā, neongo ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua ki ai ʻa e mālohi ke haʻi mo vete ʻa e ngaahi meʻa ʻi māmani mo langi, ka ko e ʻOtua pē ia pau ke fou ia ai. Pea kapau ʻoku finangalo ki ai, ʻo hangē ko e foʻi, ne hanga ko ē tuʻutuʻuni ke tō ko ē ʻo naʻa toe tō ha ua he fonua, ʻe hoko. Pea kapau ʻoku ʻikai finangalo ia ki ai, tonu ke ʻoua te ne lea ʻaki. He ko hono ʻuhinga ʻe fanongo e kau fanongo ia, pea nau pehē, "Ue, talamai Masia e meʻa ko ē, ʻoku ʻikai ke hoko ia." ʻA e ngalingali leva, ʻoku ngali loi e siasi ʻoku kau ai, pe ko e masi ʻoku taʻefeʻunga, pe ko e hā fua e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻomai. Hoko leva e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe ongoʻi ʻe Sihova ʻa e leʻo ʻo ʻIlaisiā. Pea naʻe toe hoko mai e laumālie ʻo e tamasiʻi kiate ia, pea naʻa ne toe moʻui. Ngaahi vahe naʻa tau talanoa ki ai muʻa, teʻeki ke tau sio tautolu ha fakamoʻui pehē ni. Mahalo ko e fuofua hoko eni ha meʻa pehē ni ʻi he ngaahi vahe kotoa he tohi Fuakava Motuʻa ʻoku tau ʻosi lau. Tau sio leva ki he tāpuaki naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ki he fefine ko eni, ʻi heʻene feilaulauʻi ko ia ʻene kiʻi meʻatokoni naʻe toe. ʻIkai ke ngata he fonu pē fuʻu loki uaufea e fefine ko eni he taʻu ʻe tolu pe taʻu ʻe tolu māhina ʻe ono. Toe hoko mai e fakatamaki ko eni ki heʻene tama, toe fakamoʻui ʻe he ʻOtua. Fēfē nai kapau naʻe ʻikai ke afea ʻe ʻIlaisiā pea talitali lelei ʻe he fefine ʻa ʻIlaisiā? Mahalo naʻe mate ʻaupito ʻa e tama ko eni. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e veesi. Pea naʻe toʻo ʻa e tamasiʻi ʻe ʻIlaisiā, pea ne ō hifo ia mei he potu ʻi hono ʻolunga ki hono fale, pea ne ʻatu ia ki heʻene faʻē, pea naʻe pehē ʻe ʻIlaisiā, "Vakai, ʻoku moʻui hoʻo tama." Ko e lea eni naʻe tō mei he fofonga ʻo e faʻē ko eni. Veesi 24. Pea naʻe pehē ʻe he fefine kia ʻIlaisiā, "Ko eni ko e meʻa ni." ʻA e meʻa ko eni kuo ke fai, ʻa eni ʻoku ou sio mata ki ai. "ʻOku ou ʻilo ai ko e tangata koe ʻo e ʻOtua. Pea ko e folofola ʻa Sihova, ʻa ia ʻoku ʻi ho ngutu, ʻoku moʻoni." Mahalo he ʻikai ke tau fai mana pehē ni tautolu ia, ke ʻiloʻi ai ʻe he kakai kehe ko kitautolu, ko e mēmipa kitautolu ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ka ʻe lava ʻe heʻetau ngaahi lea, ʻe lava ʻetau ngaahi lea ʻo tala ki tuʻa ki he niʻihi ʻoku fanongo, ko koe ʻoku ke holi mo ke vilitaki ke ke ʻunu, ke ke ofi kia Kalaisi. ʻE foʻi lea pē. Huanoa kapau ʻe toe kanoni ʻaki, pea toe tānaki ki he ʻekuesa ko ia ʻaki ʻa e ngāue. Ke lea, tānaki, ngāue. Ko e hā nai e ola ia ʻo e ʻekuesa ko ia? ʻE toe fakafua leva ʻe he ngāue. He kuo fakataha ʻene lea mo e ngāue. Pea laku fua mai leva e fuʻu fiki pe ko e fuʻu ʻakau ko ia ʻoku ke toʻo holo. ʻI he ʻaho kotoa pē ʻoku ke fakafofongaʻi. ʻA e ʻakau ko ia ʻo e moʻui. ʻA ia naʻe sio ki ai ʻa Līhai ʻi heʻene misi. ʻI he taimi ʻoku ʻasi mai ai e fua hinapaki ko ia. Pea ʻekeʻi leva ʻe he niʻihi ʻoku sio mai mo mamata ki ai. Hā e meʻa ʻoku kehe ai pē ʻa Sione ia. Ko e hā e meʻa ʻa Sione ia, ko e hā e meʻa kehe ia ʻoku maʻu meʻatokoni mei ai ʻa Sione. ʻOku kehe ai ʻene lea, ʻoku molū pea nonga ʻa ʻene lea, ʻoku ʻikai ke ʻita ia ha taimi. Ka ne pehē pē ʻi heni he fitu, ʻi heni he fitu. Ka ne pehē pē ʻomai e meʻa ko ē, ʻomai e meʻa ko ē. Ka ne pehē pē totongi mai hono moʻua, totongi mai hono moʻua, ʻa ʻene lea ki ai. Ko e ngaahi meʻa ʻekeʻi ko ē he kakai mei tuʻa. Ko e taimi leva ia te nau fakamoʻoniʻi ai ʻoku kehekehe. Naʻa ku tupu Uēsiliana foki au. Tapu ange mo e kāingalotu Uēsiliana ʻoku nau fanongo mai, ʻoku ʻikai ke u pehē au ko e ʻai ko eni, ko e ʻuhinga pē ʻoku ou tupuʻanga. Pea naʻa ku maheni leva mo e kiʻi tama Māmonga. Naʻe kehe pē tama ia ko eni. Maʻa. Nounou e ʻulu, tele kava, maʻa, maʻa e vā. Neongo e fanga kiʻi vala ʻi Tonga he taimi ko ē, ko e fanga kiʻi vala tatau pē. Ka ʻoku maʻa naʻe fō. Maʻa, ko ʻene lea ʻoku mokomoko. ʻOku lea lelei, ʻikai ke kapekape, ʻikai ke lea kovi. Naʻe fie tokoni. Ko e fehuʻi naʻe haʻu mei he tamai mo e faʻē ko ē ʻaʻaku. Ko e hā e meʻa ʻoku kehe ai e kiʻi tama ko eni mei he fanga kiʻi tama ko eni ʻo hotau siasi. ʻAi mo tau ō ko ē ki he lotu, kau ai pē mo au. ʻAi mo pehē mai ko ē tamai mo e faʻē. Masi, hā e meʻa ʻoku ke kehe ai pē koe mei he kau tama ko ena. Naʻe hanga ʻe he tōʻonga ko ia ʻo kaihaʻasi ʻa e tokanga mo e fakakaukau ʻa e tamai mo e faʻē. Neongo naʻe ʻikai ke mau siasi Māmonga. Pea taimi ko ē naʻe fakalea atu ai ʻa e motuʻa ko eni, ʻoku ou loto au ke u ʻalu ʻo hoko ko e mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ni. Naʻe ʻomai ʻe he mātuʻa ko eni ʻena tāpuaki maʻaku ke u hoko ko e mēmipa ʻo e siasi ni. ʻA ia ʻoku ou fakamālō. Ki he ongo mātuʻa ko eni. Ko ʻena loto lelei ke u hoko ko e mēmipa ʻo e siasi. Naʻe ʻikai ke na hanga ʻo fakamālohiʻi au. ʻIkai ke na taʻofi au. ʻIkai ke na fakamanaʻi au. ʻIkai ke na tuʻusi au pea mei he fāmili. Naʻa na loto lelei pē ke fai hoku loto. Pea ko e tuʻunga ko ia he ʻaho ni, makatuʻunga ia ʻi he tamai mo e faʻē ko eni. Naʻa na hanga ʻo fakatokangaʻi ha meʻa ʻoku toe lelei ange, ha meʻa ʻoku kehe mei he tuʻunga naʻa mau ʻi ai ʻi he kuohili. Tau aʻu mai ki he vahe ko ia hono 18. Pehē ʻi he vahe 18. Pea ʻi heʻene hili ange ʻa e ngaahi ʻaho lahi, naʻe hoko ai ʻa e folofola ʻa Sihova kia ʻIlaisiā ʻi hono tolu ʻo e taʻu. Ko e foʻi taimi naʻe talaange. ʻO pehē, ke ke ʻalu ʻo fakahā atu koe kia ʻĒhapi. Pea te u fakatō hifo ʻa e ʻuha ki he fonua. Ko e foʻi tuʻutuʻuni ia. Talaange ʻe ʻIlaisiā ʻa e meʻa ʻe hoko, ʻikai toe tō ha ʻuha he fonua. Talaange mo hono lōloa. Ke maau pē ngāue ʻa e ʻOtua. Ua ʻo eni ke foʻi ʻaho. ʻOtua ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo taimi. Ko e pehē pē taʻu ʻe tolu, pe ko e taʻu ʻe tolu māhina ono, ko ʻene ʻosi ia. ʻIkai ke toe ʻova e miniti ʻe taha, sekoni ʻe 50, sekoni 30. ʻOku akoʻi tautolu e foʻi veesi ʻuluaki ko eni ko e vahe 17, e vahe 18. Ki he mahuʻinga e meʻa ko e taimi. Hangē ko eni. Tau faʻa ō ki heʻetau faʻa faiʻanga lotu. Pea ʻoku ʻikai ke fakangatangata ʻeku talanoa ki he kau siasi pē ʻo Sīsū Kalaisi kau māʻoniʻoni ʻaki mo eni. Tau ʻosi ʻiloʻi ʻe he taki ʻa e foʻi taimi ʻoku ʻomai ke fai ai ʻa e lotu. Hangē ko eni ko e siasi ʻoku mau kau ai. Pehē tohi tuʻutuʻuni fakahinohino, fakalūkufua, fakaaoniu. Ko e fatongia ʻo e pīsope mo hono ongo tokoni, pe ko e palesiteni siteiki mo hono ongo tokoni, ko hono fakapapauʻi ʻoku kamata ʻa e lotu sākalamēniti eni ʻi he uōti, ʻi he taimi, tuku ʻi he taimi. Ko e foʻi fakamatala ia. Hangē laka palangi, black and white. ʻIkai ke toe pehē ia ke toe ʻaoʻaofia lotu. ʻIkai. Black and white, Talamai, kamata he taimi, kapau ko e taimi ko ē ʻoku kamata ai ʻa e lotu. Hangē ko mautolu mau uooti, mau lotu he 9. Ko e patō ʻa e 9, ko ʻene kamata ia. ʻIkai ko e toe 5 ki he 9, ʻoku ʻikai ko e ʻosi e sekoni ʻe 2 mei he 9, ko e patō ʻa e 9, ko ʻene lele ia kamata e lotu. Pea talamai leva, ko e lotu sākalamēniti feʻunga ia mo e foʻi houa ʻe 1. ʻA ia ko e houa ʻe 1 mei he 9 ki he 10. Ko e patō ko ē ʻa e 10, ko e ʻosi ia ʻa e lotu sākalamēniti. ʻOsi fai e lotu tuku, ʻosi. ʻĒmeni. Lotu sākalamēniti. ʻOku ʻikai ke pehē ia, ke pehē ke toki ʻosi he ʻosi 5 mei he 10. Totonu ke mahino ki he kau pīsope ʻa e foʻi tuʻutuʻuni ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Pea talaange ki he kau malanga ke nau ʻiloʻi ko e toe 5, ʻēmeni. He ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e hiva tuku mo e lotu tuku. Pea ʻosi ko ia, ʻēmeni puhiʻi ʻa e lotu ʻi he patō ko ia ʻa e 10. Kae ʻoua ʻe lele ko ē lotu pe ko ho lotu fakamoʻoni, ʻo lele ia ʻo ʻalu hake 10. ʻOsi 5 mei he 10. ʻOku kei fai pē, talamai pe ko hai tama, pe ko e finemotuʻa, pe ko e tama. Kei fai pē ia he vale lau mei muʻa. ʻAlu hifo, ʻosi miniti ʻe 8. ʻOsi 10, mei he 10, pea toki ʻosi e lotu ia. Ka hā e meʻa ʻoku hoko? Tōmui e houa lotu ko hono hoko. ʻA e lautohi faka-Sāpate, pe ko e fakataha pule tapu, pe ko e Fineʻofa. He ko e tuʻutuʻuni, patō e houa ʻe 1, tuku. Lele miniti ʻe 10, ko e kiʻi taimi ʻoku fai ai e nonoʻo ʻa e kāingalotu. Ha meʻa ʻoku ke tokanga ki ai. Ko ʻene ʻosi 10 mei he ʻosi ko ē ʻa e lotu sākalamēniti, kamata ʻa e ngaahi kalasi. Ko ʻene ʻalu hake ko ē ʻo toe miniti ʻe 5, fakamāʻopoʻopo e faiako. Lotu, ko ʻene ʻosi ko ē miniti ʻe 5 noa, ʻa ia ko e taimi ʻoku tuku mai fai kalasi. Ko ʻene ʻosi ia. Ko e lavelave, takatakai noaʻia holo, hoko mo e ʻalu ki ʻapi. He ʻoku taimi e ʻOtua ia. Ko e meʻa tatau pē naʻe fakahā ange ʻOtua kia ʻĒpalahame, taimi naʻe fakamamata ai ki he ngaahi palanite. Talaange ʻOtua, palanite ko ena ʻoku ke tuʻu ai, ʻoku vilo takai, ʻalu takai ia ki he laʻā. Saini hā, ʻalu takai ki he laʻā. Pea ʻoku takatakai e feʻunga foʻi ʻaho ʻe 365. Lolotonga ʻene takatakai ko ē ki he laʻā, toe vilovilo pē ia ʻiate ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau maʻu ai ʻa e ʻaho pea mo e poʻuli. ʻOku faʻa fakakaukau pē ʻoku sio ki he fetongi ʻa e ʻaho mo e poʻuli mo e ʻalu ʻa e tau. Fēfē nai kapau ʻe tōmui ʻaki e foʻi vilo ia ʻa māmani ha foʻi houa ʻe 2? Hā nai meʻa hoko? ʻOku ou tui pē ʻa e meʻa fakanatula ʻe hoko, ʻe ʻikai ke tau saiʻia ai. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē, ko e ʻosi eni e taʻu ʻe 3 eni. Fiemaʻu ke ke ʻalu koe ʻo sioka e ʻapi. Hoko atu e veesi ko hono 2. Pea naʻe ʻalu ʻa ʻIlaisiā ke fakahā ia kia ʻĒhapi. Pea naʻe lahi ʻa e honge ʻi Samēlia. Manatuʻi foki ko e kolomuʻa ia naʻe tuʻu ai e nofoʻanga pe ko e palasi ko ia tuʻi ko eni ko ʻĒhapi. Pea naʻe ui ʻa ʻĒhapi kia ʻOpataia, ʻa ia naʻe pule ki hono fale, ka ko eni naʻe manavahē lahi ʻa ʻOpataia kia Sihova. Ko e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa ʻOpataia ko eni kia ʻĒhapi, ʻikai toe kehekehe mo e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Siosefa kia Potifa. Naʻe hoko ia ko e kōvana pe ko e pule ki he ngaahi meʻa fakaʻapi ko ia ʻo e tuʻi ko eni. Ko e meʻa ʻoku tala mai he kiʻi foʻi veesi ko eni, tā ko e tangata ia ko eni ko ʻOpataia ko eni, ko e tangata ia naʻe manavahē ʻOtua. Naʻe ʻikai ke tui tamapua ia hangē ko e tuʻi. Pea naʻa ne fakahā ki tuʻa ʻa ʻene tui ʻOtua moʻui, pea naʻa ne fufuuʻi pē ʻiate ia. Ka ko e kiʻi foʻi fakamatala ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo e tuʻunga ʻo e tangata ko eni. Pea hoko fakamatala veesi hono 4. He naʻe pehē ʻi heʻene tāmateʻi ʻa Sisipeli ʻa e kau palōfita ʻa Sihova, naʻe ʻave ʻa e kau palōfita ʻe toko 100 ʻe ʻOpataia, ʻo ne fakafufū ʻakinautolu ko e taki 50 ʻi he ʻana, mo ne fafanga ʻakinautolu ʻaki ʻa e mā pea mo e vai. Sio ki he ʻulungaanga kovi ko eni e kiʻi finemotuʻa ko eni ko Sisipeli, ʻa e tuʻi ko eni ʻo e vao ʻakau tapu ʻa e kuini. Hanga ia ʻo tāmateʻi e kau palōfita moʻui. Kae ʻomai foki e kau palōfita loi ia ko eni ʻa Peali, pea mo ʻAnati ko ē naʻa tau talanoa ki ai, mo ʻEsitela ko ē naʻa tau talanoa ki ai. Ka ne tāmateʻi, ka hanga leva ʻe ʻOpataia ia ʻo fufuuʻi ha kau tama ʻe toko 100. ʻOku ʻi ai foki e fakamatala ko e tama sikola. ʻOku ʻi ai e kau palōfita ko e capital P, ʻoku ʻi ai e kau palōfita ko e small letter P. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ʻi ai e kau palōfita lalahi, pea mo e kau palōfita iiki. Ka ʻi tautolu pē ko e kau palōfita fē eni. Ka ʻi heʻetau ako ko e anga ko e hisitōlia ko ē ʻo ʻIsileli mo e kau palōfita naʻa ku talanoa ki ai ʻoku fetuiaki mo e ngaahi tuʻi ko eni. Tau lele ke tau sio, naʻe tokolahi e kau palōfita ai. ʻI he taimi kuo haʻu e tama, ʻalu atu ia, hū mai e tama. Taimi pē ʻe niʻihi hangē ko ʻetau talanoa ko eni, nau hanga fakaʻata lahi mai ʻa ʻIlaisiā mo e ngāue ko ia naʻa ne fai. ʻE hoko atu e lau ko ē e veesi. Pea naʻe pehē ʻe ʻĒhapi kia ʻŌpataia, Ke ke ʻalu atu ki he fonua, ki he ngaahi matavai kotoa pē, pea ki he ngaahi vaitafe kotoa pē, heiʻilo te nau maʻu ai ha mouku ke fakamoʻui ʻaki ʻa e fanga hoosi mo e fanga miuli, koeʻuhi ke nau mole ʻetau fanga manu. Ko e meʻa ko ē naʻe fakaʻamu ki ai e ongo tama ko eni, ke fakasiosio ha kiʻi feituʻu ʻoku ʻi ai ha kiʻi laʻi musie maʻuiʻui ai. Ko e ʻuhinga ko e fanga monumanu. Pea naʻa na loto leva ke na mavaeua, ke na ʻalu takitaha fakasio, ke maʻu e feituʻu ko eni. Pea hoko leva e talanoa, taimi ko ē naʻe haʻu ʻa ʻŌpataia, fetaulaki ʻa ʻŌpataia ia pea mo ʻIlaisiā. Veesi hono 7 pehē ai. Pea ne ʻalu ʻa ʻŌpataia ʻi he hala, vakai naʻe fakafetaulaki mai ʻa ʻIlaisiā kiate ia. Pea naʻa ne ʻiloʻi ia, ʻo ne tō hifo ki hono mata, ʻo ne pehē, Ko koe ʻapē ko hoku ʻeiki ko ʻIlaisiā? ʻIloʻi pe naʻa na maheni kimuʻa pe ʻikai, pe naʻa na fetaulaki ha feituʻu pe ʻikai. Ko e taimi pē naʻe sio ʻa ʻŌpataia, e tangata manavahē ʻOtua ko eni, kia ʻIlaisiā, naʻa ne ʻiloʻi ʻe ia ko ʻIlaisiā eni. Pea hoko atu e fakamatala veesi hono 8. Pea naʻa ne pehē ange kiate ia, ko ʻIlaisiā ia, Ko au. ʻAlu ʻo tala ki hoʻo ʻeiki, vakai, ko ʻIlaisiā eni. Pea naʻa ne pehē, Ko e hā ʻeku faihala ke ke tukuange ai hoʻo tamaioʻeiki ki he nima ʻo ʻĒhapi ke tāmateʻi au? Talaange ʻe ʻŌpataia, Masiʻi ʻIlaisiā, kapau te u ʻalu atu ʻo talaange kia ʻĒhapi, ko koe eni ʻoku ke ʻi heni, naʻa ku sio kia koe naʻa ta fetaulaki, ko hono tāmateʻi au ʻe ʻĒhapi. He ʻoku kumi holo koe ia ʻe ʻĒhapi mo Sisipeli. Pea hoko atu e lau ko ē e veesi. Hangē ʻoku moʻui ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ʻoku ʻikai ha fonua pe ha puleʻanga kuo ʻikai fekau atu ki ai ʻe heʻeku ʻeiki ko hoʻo kumi. ʻIkai ke toe ha feituʻu hono kumi, hono hua. ʻA hua holo ai ʻa e tuʻi mo ʻene kau ngāue hono kumi ʻa ʻIlaisiā. Pea he veesi 11, veesi hono 12, talanoa ia ki heʻena fetalanoaʻaki ko eni, ʻikai foki ke loto ʻa ʻŌpataia ke ʻalu ʻo talaange. Pea ʻi he veesi hono 13, pehē hoko atu veesi hono 13. ʻIkai kuo fakahā ki heʻeku ʻeiki ʻa ia naʻa ku fai ʻi heʻene tāmateʻi ʻe Sisipeli ʻa e kau palōfita ʻa Sihova, ʻa ʻeku fufū ha toko 100 ʻo e kau palōfita ʻa Sihova, ʻo hoko atu ʻene talanoa ki heʻene ngāue ko ē naʻe fai. Pea veesi 13 naʻe pehē, Pea ʻoku pehē mai ni, ʻAlu ʻo tala ki hoʻo ʻeiki. Kapau te u ʻalu ʻo talaange meʻa ʻoku ke tala mai, vakai ko ʻIlaisiā eni, pea te ne tāmateʻi au. Pea pehē ʻe ʻIlaisiā, ʻOku moʻoni ʻa Sihova ʻo e ngaahi tokolahi. ʻOku moʻui ʻa Sihova ʻo e ngaahi tokolahi, ʻa ia ʻoku ou tuʻu ʻi hono ʻao, pea ko e moʻoni te u fakahā au kiate ia he ʻaho ni. Talaange ʻe ʻIlaisiā, ʻAlu, he ʻikai ke u toe ʻalu au ki ha feituʻu. Te u nofo pē heni ʻo tali ke ke haʻu mo ʻĒhapi. Ko e meʻa ʻoku mālie ai e talanoa ko eni, he ko hono ʻuhinga naʻe ngalingali ange ke ʻalu ʻa ʻIlaisiā kia ʻĒhapi. He ko ʻĒhapi ia ko e tuʻi. Toe fekau atu ʻe he palōfita ia ʻa e kiʻi motuʻa kōvana ko eni pe ko e pule ngāue ʻa e tuʻi ke ʻalu talaange ke haʻu. ʻOku tau sio leva eni ki he taimi ʻoku tau sio ai ki he tuʻu ʻa e puleʻanga, pea mo e siasi, mo e lotu. ʻOku fiemaʻu foki hangē ko ʻAmelika ni, fiemaʻu ke māvahevahe ʻaupito e puleʻanga pea mo e lotu. ʻOku ʻi ai e ngaahi fonua ia, faingataʻa ʻaupito ke tangata tala e foʻi laini ko ē ʻoku ne vaheʻi ʻa e puleʻanga mei he lotu. Loto e ngaahi fonua heni ke na tui fio pē, ke na nusi fakataha pē kinaua. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku na fetaulaki ai. Ka ko e taimi lahi ʻAmelika ni hangē ko ʻetau talanoa ʻanenai, na māvahevahe ʻaupito. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko ia naʻe ʻalu ai ʻa ʻŌpataia ke fakafetaulaki mo ʻĒhapi, ʻo ne tala ki ai, pea naʻe ʻalu atu ʻa ʻĒhapi ke fakafetaulaki atu ia kia ʻIlaisiā. Veesi 17 pehē ai: Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi heʻene mamata ʻa ʻĒhapi kia ʻIlaisiā, naʻe pehē ʻe ʻĒhapi kiate ia, Ko koe ia koā ʻoku ke fakamamahiʻi ai ʻa ʻIsileli? Naʻe fetaulaki pē, tukuakiʻi ʻe ʻĒhapi ʻa ʻIlaisiā. Ko ʻIlaisiā, ko e tupuʻanga ia ʻo e palopalema ko eni, ʻo e tō ko eni ʻa e honge vai ʻi he fonua. Pea hanga ʻe he honge vai ʻo uesia e meʻatokoni mo e meʻa kotoa ʻo e nofo ʻa e kakai ko eni. Tukuakiʻi ʻe ia ʻo talaange, ko koe, ko koe ʻoku ke hala. Taimi lahi foki heʻetau nofo, ʻoku tau meimei hehema ki he ʻulungaanga tatau. Meimei ki heʻetau fanga kiʻi fānau iiki ʻoku ʻasi lahi mei ai. ʻEnau fai ha meʻa ʻoku hala, pea nau tukuakiʻi ʻenautolu honau kiʻi tuofefine, pe ko honau kiʻi tokoua. Talaange ko nautolu naʻa nau fai. Tā ko ē ko ia naʻa ne ʻai e foʻi meʻa. Pea ʻoku sai pē kau leka ia, ʻoku nau fai atu e fanga kiʻi meʻa ikiiki pē. Pea taimi ni ʻoku ʻai pē ʻoku nau tala mai. Ko e taimi ʻoku ʻalu ai ko ē mātuʻa ki he taʻu ko eni ʻoku tau ʻi ai, pea tau toe hanga ʻo fai ha foʻi meʻa hala, pea tau hanga leva ʻo tukuakiʻi ha taha kehe. Pea tau mate pē tautolu he foʻi meʻa ʻoku tau tukuakiʻi. Neongo ʻene hala, neongo ʻene loi. Kae ʻoua pē ʻoku ʻomai ha taha foʻi meʻa ʻo ʻiloʻi ʻoku ke hala, pea ke toki mapelu hifo leva pehē, ʻoku ou hala. ʻOku ʻikai ke u talaange ʻoku ke hala. Ko e tala naʻe fai ʻe ʻIlaisiā ko eni ki he tuʻi ko eni. Pehē ʻe ʻIlaisiā ki ai. Pea naʻe pehē ange ʻe ia, Kuo ʻikai te u fakamamahiʻi ʻa ʻIsileli, ka ko koe. ʻIkai ke ngata ai, koe mo e fale ʻa hoʻo tamai, pea ko e meʻa eni naʻa mou fai eni. ʻIkai ke talaange ia. ʻIkai ke ngata, talaange ʻe ʻIlaisiā, ʻikai ke ngata ai, koe, kau ai e kuini ho hoa, kau ai pea mo e fale ko ia hoʻo tamai kimuʻa ʻia koe, mo e kakai ko ē naʻa nau ngāue kia koe he taimi ni. Pea hoko atu ʻene fakamatala pē. Ko e meʻa ʻi hoʻomou liʻaki ʻa e ngaahi fekau ʻa Sihova, pea kuo ke muimui kia Peali. Talaange ʻe ʻIlaisiā, ko e ʻuhinga ʻo e faingataʻaʻia ho kakai ʻoʻou, ko e ngāue pē ʻaʻau. Pea kapau ʻoku ngalo ʻia koe e meʻa naʻa ke fai, tuku ke u toe fakamanatuʻi atu kia koe. Ko hono ʻuhinga ʻoku ke sītuʻa koe meia Sihova. Kuo ke lotu koe ki he ʻotua ko ia ko Peali. Pea hoko atu e fakamatala veesi 19. Pea ko eni fekau atu ke tānaki mai kiate au ʻi Kāmeli ʻa ʻIsileli kotoa. Pea te u hanga ʻo ʻoatu ha kiʻi mape heni ʻo e feituʻu ko eni ko Kāmeli ko eni talanoa ki ai. Pe ko e kiʻi moʻunga Kāmeli, ko e tahi Meteteliane ena naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. Pea ʻoku tuʻu matātahi ʻa Kāmeli ʻo e kiʻi feituʻu ko eni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Ka ko koe mo e fale, ʻoku ʻikai, ki Kāmeli ʻa ʻIsileli kātoa. ʻIsileli ko eni, hangē ko hono ʻasi atu he mape, ko e talanoa eni ki he faʻahinga ʻe toko 10. Ko e matakali ʻe 10 ko ia, ʻa ia ʻIsileli naʻe tuʻi ki ai ʻa ʻĒhapi. Talaange leva, hoko atu e fakamatala ko ia ʻa ʻIlaisiā. Pea mo e kau kikite ʻo Peali, ko e toko 450. 450. Ko e kau taulaʻeiki eni ʻa e ʻotua tamapua ko ia ko Peali, ʻoku nau fai e ngaahi feilaulau ko eni. He ʻikai ke u toe lave ki ai, naʻa tau lave ki ai ki he ngaahi lēsoni atu ko ia kimuʻa. Pea mo e kau kikite ʻo e ngaahi vao ʻakau tapu. Ko e vao tapu pē ʻoku ʻasi atu pē ka te u tānaki e ʻakau. Ko e toko 400 ʻakinautolu ʻoku kai ʻi he keinanga ʻo Sisipeli. Ko Sisipeli ia ko e fuʻu kuini ia ʻo e kau lotu ko eni ʻi he vao ʻakau tapu. ʻA ia ko hono tānaki fakakātoa, ko e toko 850. ʻOku ʻomai ko eni ke nau fakataha, pea ʻoange kātoa mo e kau ʻIsileli kakai ki he moʻunga ko ia ko Kāmeli. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Ko ia naʻe fekau atu ʻe ʻĒhapi ki he fānau kotoa pē ʻa ʻIsileli, pea naʻa ne fakataha mai e kakau kikite kotoa pē ki he moʻunga ko Kāmeli. Naʻe ʻiloʻi lelei foki ʻe ʻIlaisiā ia, kapau ko ia te ne feinga ke tala e foʻi fekau ko eni ki he kakai, ke nau ō ange. He ʻikai ke ō ange kātoa e kakai ia ko eni. Ko e meʻa naʻa ne fekauʻi ai pe kole ange ki he tuʻi ke ne fai e foʻi tuʻutuʻuni ko eni, he naʻa ne fakapapauʻi ʻe ʻi ai kātoa e kakai ko eni. He naʻe ʻilo lelei ʻe ʻIlaisiā e meʻa ko ia naʻe, mo e taumuʻa ko ia ʻo ʻene fekauʻi e kakai ke nau ō ange. Ke nau sio pau pea nau sio mata pea hoko ko e kau fakamoʻoni ki he kehekehe ko ia ʻo Sihova ko e ʻOtua moʻui, pea mo e ngaahi ʻotua kehekehe ko ia naʻa ku lave ki ai he saati kimuʻa, naʻe lotu ki ai ʻa e kau Kēnani. Pea hoko atu e fakamatala ko ia e veesi. Veesi ko hono 21. Pehē ai. Pea naʻe haʻu ʻa ʻIlaisiā ki he kakai kotoa pē. Kuo maau ʻene fuʻu kakai. ʻIkai ke tala mai folofola ko hono tokolahi. Ka ko ʻene māʻopoʻopo ʻene kakai pea haʻu ʻa ʻIlaisiā tuʻu ʻi honau haohaoa pea ne fai e lea ko eni. Mo ne pehē, ʻe fēfē ʻa hono fuoloa ʻo hoʻomou lotolotoua? Ko e fēfē ia? Ko e foʻi meʻa foki ko e lotolotoua. Pe ko e lea fakapilitānia ko e doubt. Ko e taimi ʻoku ke haʻu ai hoʻo fononga mai hala, ke aʻu mai ki he hala ko eni, ke sio leva koe ʻoku ʻalu e foʻi hala ia mavaeua. Ko e meʻa eni ʻoku ke tuʻu koe ʻi loto pea ke pehē, te u ʻalu ki mataʻu, pe te u ʻalu ki hema. Ko e foʻi fili ia ʻoku ʻamanaki koe, pe ʻoku ke fehangahangai mo ia. Ko e ʻuhinga e foʻi ʻeke ko eni ʻa ʻIlaisiā. ʻE hā hono fuoloa ko homou loto mo homou holi ke ʻosi ha taʻu ʻe 500, pea mou toki foki mai. Mou toe hā e meʻa ʻoku mou loto ki ai. Pea ne talaange leva e foʻi fili ʻoku ua pē naʻa ne talaange kia nautolu. Pea ne pehē ange leva. Foʻi fili faingofua, ʻuhinga leva ʻa ʻIlaisiā. Kapau ko e ʻOtua ʻa Sihova. Foʻi fili ʻuluaki te ke fai. Mou muimui kiate ia. Mo ne lau ki he mātuʻa ko eni, malanga ko eni tau fanongo ai. Short and sweet but easy, eh? Pea te u ʻoatu e fili hono ua. Pea kapau ko Peali, muimui kiate ia. Pea naʻe ʻikai toe leaʻaki mai ʻe he kakai ha momoʻi lea ʻe taha. Foʻi fili eni naʻe talaange ko eni ʻe ʻIlaisiā. ʻIkai ke faingataʻa ia. Ko e foʻi hala fononga ʻoku ua. ʻUluaki, ko hoʻo fili kia Sihova ko e ʻOtua, pea kapau ko hoʻo fili ia, tuʻu ʻo muimui ai. ʻUhinga muimui ko ia, hoko ko e ākonga ʻa Kalaisi. Fai e meʻa ʻoku fai ʻe Kalaisi. Pea kapau ʻikai ko ke loto ki ai. Ko e fili ʻe taha ko Peali. Pea kapau ko ho loto ia, tuʻu ʻo muimui ʻa Peali. Fai e meʻa faka-Peali. Kae ʻoua te ke nofo pē ʻi loto hē. Veiveiua pē, loto siʻi pē. Hangē ko e lea naʻe fai ko ē ʻe Siosiua ki he kāinga ʻIsileli. Mou fili he ʻaho ni pe ko hai te mou tauhi. Ka kiate au mo hoku fale, te mau tauhi mautolu kia Sihova. ʻOsi fakapapauʻi pē ʻe Siosiua. Ko e meʻa naʻe lakalaka ai monū ai pē ʻa e hala ia ʻa Siosiua. He naʻe ʻosi fakapapauʻi pē ʻe ia. Fēfē leva ʻa koe pea mo au? Taimi ʻoku ta aʻu ai ki he mangahala ko ia, ʻoku ta nofo taua ʻo ta lotolotoua mo veiveiua ʻi ha taimi lahi. Ka hili ko ia, ko e foʻi fili ia mo e meʻa ke fai, ʻoku tuʻu mai pē ʻi muʻa ʻia koe pea mo au. Pea ʻoku ta maʻu ha toʻa foʻou, feʻunga hangē ko e lau ʻa ʻIlaisiā. Ka ko Sihova, muimui ai. Pea mui, ʻosi. Ko e fehuʻi ia naʻe fai ko ē ʻe ʻIlaisiā ki he kakai ko eni. He naʻe ʻiloʻi lelei ʻe ʻIlaisiā ia ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e niʻihi ko eni. Ko e tau foki ko eni ʻoku tau fai he ʻaho fakaʻosi, ʻi he vahaʻa ʻo e ʻEiki mo Sētane. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tuʻu ʻi loto. Ke ke lau kapau ke ke neutral. Pe ʻoku ʻikai ke ke kau ki hē, ʻoku ʻikai te ke kau ki hē. Pau pē ke fai haʻo fili ʻaʻau ʻi he ʻaho ni. Te ke ʻalu ki hē, kau mo Kalaisi, pe te ke kau mo Sētane mo māmani. Ko e fili pē ia. Ko e fehuʻi te u ʻoatu ko ē kia koe. ʻOfa pē te tau fai ha fili fakapotopoto. Pea ʻoku totonu ke tau siofi. ʻIkai ko e ʻuhinga eni ke tau fili noaʻia. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku fiemaʻu ke tau siofi ai. Tau vakai, tau hanga ʻo ʻanalaiso, tau hanga ʻo fulifulihi holo, tau sio mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe. Pea ko ʻene maau pē, ʻalu leva. Tau falala mo tui ki he ʻOtua, ko e lelei taha ia ʻo e ngāue ʻoku tau fai, mo e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Pea hoko atu e fakamatala ko ia he veesi. Pea nau toki pehē ʻe ʻIlaisiā ki he kakai, ko au tokotaha pē ʻoku toe ko e palōfita ʻa Sihova. Talanoa foki muʻa naʻe toko 100 naʻe fufū ʻi he ʻolopataʻia. Talanoa ko eni ʻuhinga eni ki heʻenau foʻi tuʻu ko eni ʻi he ʻaho ko eni ʻi Kāmeli. Pea hoko eni e fakamatala. Ka ko e kau kikite ʻa Peali, ko e kau tangata ʻe toko 450. Peali foki ia. Toe mai mo e kau kikite ko ena ʻa Sisipeli, ko e 400 ia. Ko e 850 ia. ʻE te sio ko ē kapau ʻoku tau vaʻinga ko ē sipoti. ʻE fakavalevale ke ʻi ai ha 850 ke nau feʻauhi mo ha tokotaha. ʻOsi mahino pē tautolu e ola ko ia ʻo e vaʻinga ko ia. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē naʻe fehangahangai mo ʻIlaisiā. Pea hoko atu e fakamatala ko ē veesi. Ko ia, ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe ʻIlaisiā te nau fai. Ke fakapapauʻi ai ko hai e ʻOtua moʻoni mo e ʻOtua moʻui. Ko ia, tuku ke nau ʻomi kiate kitautolu ha fanga pulu ʻe ua. ʻOku mahuʻinga e lea pulu ki he taha ko ē ʻetau talanoa ki he ngaahi ʻotua ʻoku tui ki ai e kau pulu. ʻOku ngāueʻaki e pulu ke ne fakafofongaʻi ʻa Peali ko e ʻuhinga ko e fakahā e mālohi mo e ivi mo e māfimafi. ʻOku ʻasi ai ko e ʻuhinga, ʻa ia ʻoku hangē pē mai ʻa Peali, mai e pulu, ʻo matala leva. Pea tuku ke nau fili ha pulu ʻe taha maʻanautolu. Pea tafatafaʻi ia, teuteuʻi ia. Pea hili ia ki he fefie. Kae ʻoua naʻa ʻai ha afi ki lalo. ʻAi pē ʻesi feilaulau, maau e fefie, hili ai pea mo e pulu ʻe taha ko eni kuo ʻosi teuteuʻi. ʻOua naʻa tutu ha afi ki ai. Pea te u teuteu ʻe au ʻa e pulu ʻe taha. Pea hili ia ki he fefie, pea ʻikai ha afi ki ai. Meʻa tatau pē. Kamata ko eni e kiʻi feʻauhi ko eni, ʻa e ngaahi ʻotua. Fakafofongaʻi ʻe ʻIlaisiā ʻa e ʻOtua moʻui ko Sihova. Fakafofongaʻi e 850 ko ē, ʻa Peali, mo ʻene faʻahi. Feʻauhi ʻene ngaahi ʻotua eni. Meʻa tatau pē. Fai e kau tama ko ē, meʻa tatau pē fai ʻe ʻIlaisiā. Hoko atu e veesi. Pea mou ui ʻa kimoutolu ki he hingoa ʻo hoʻomou ngaahi ʻotua. Pea te u ui au ki he huafa ʻo Sihova. Pea ko e ʻOtua ko ia ʻoku tali ʻaki ha afi ʻetau ngaahi lotu mo ʻetau ui, ʻo ne hanga ʻo keina ʻa e feilaulauʻanga ko eni, ko e ʻOtua moʻui pē ia. Pea naʻe tali ʻe he kakai kotoa pē ʻo nau pehē, ʻoku lelei ʻa hoʻo lea. Lelei e meʻa ʻoku ke tala, mau loto lelei ki he meʻa ʻoku ke fokotuʻu mai. ʻA ia ko e feʻauhi eni e ngaahi ʻotua. Fai ʻe he kau tama ko eni e ngāue, ʻoatu ʻa e pulu mo e fefie, pea mo e ʻesi feilaulau. Tuku e afi ke ʻomai ia ʻe he ngaahi ʻotua ko eni. ʻE he ʻOtua ʻo ʻIlaisiā, pe ko e ʻOtua ʻo e kau tangata ko ia ʻa Peali. ʻA ia pē tau sio he talanoa ko ē kia ʻĒpalahame. ʻAnge fekau ki ai. ʻAlu ʻo ʻave ho foha pē taha ʻo feilaulau ʻaki kiate au. ʻI ai e fefie ia ʻoku toʻo ia naua ʻo ʻalu mo ia. ʻI ai mo e afi ia. ʻIkai ke afi e talanoa ko eni. ʻI ai e afi ia ai. Ko e meʻa naʻe ʻikai ke ʻi hē ia pea mo e ʻesi feilaulau naʻe ngaohi ʻe ʻĒpalahame. ʻIkai ke ʻi ai ha lami ia. ke fai ʻaki e feilaulau. Ko eni ia, maʻa e meʻa kātoa, ʻikai ke ha afi ia. Tau sio ki he anga ko ē e fehokotaki e ngaahi talanoa ko ē ʻoku tau ako ki ai. Veesi 25 ʻoku pehē: Pea naʻe pehē ʻe ʻIlaisiā ki he kau kikite ʻa Peali, Mou fili ha pulu maʻamoutolu, pea tomuʻa teuteu ia, he ʻoku mou tokolahi. Pea mou ui ki ho hingoa ʻo homou ngaahi ʻotua, kae ʻoua naʻa ʻi ai ha afi ki ai. ʻAve leva ʻe he kau tama ʻenau pulu, fai e ngāue kotoa pē, hili ki he meʻa naʻa nau sio ki ai, pea ʻoku ʻi he veesi 26. Pea naʻa nau ʻave e pulu naʻe ʻange kiate kinautolu ʻo nau teuteuʻi mo nau ui ki he hingoa ʻo Peali, mei he pongipongi ʻo aʻu ki heʻene hoʻatā mali. ʻO pehē, ko e ui naʻa nau fai. ʻE Peali, fanongo mai kiate kimautolu. Ka naʻe ʻikai ha leʻo, pe ha taha ʻe lea mai. Ka naʻa nau toe fehopokaki ʻi he ʻesi feilaulau naʻe ngaohi. ʻOsi ko ē ʻenau ui mei he pongipongi ki he hoʻatā, ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ʻe fanongo mai, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe lea mai. Hopo leva e kau tama ko eni ʻo tokoto ʻi he funga pulu ʻi he ʻesi feilaulau. Ko e meʻa eni ko e ʻuhinga e foʻi veesi ko eni. Veesi 27 pehē: Pea ʻi heʻene hoko ki he hoʻatā mali, naʻe manuki ʻa ʻIlaisiā kiate kinautolu ʻo ne pehē, Kalanga ʻaki ʻa e leʻo lahi. Pe ko hono ʻai ʻe he taha naʻe ʻi ai e kiʻi hualela naʻe fai ʻe ʻIlaisiā ki he niʻihi ko eni. Te manatu ai ʻita ki he taimi ko ē te sio ko ē ki he sipoti. Mahalo taimi ko ē naʻa mau fai ai ʻi Tonga e volipolo naʻe ʻiloa ko e volipolo ʻa Polinia. ʻA ia ko e volipolo ia naʻe sea e taʻahine ko ia ko e Pilinisesi ia Pilolevu, tapu ange pea mo e fale tuʻi. ʻI he taimi ko ia, ʻi he taʻu eni ia, lahi atu kuo ʻosi, taimi naʻa ku kei siʻi ai. Pea naʻe ui ʻemau timi volipolo, ko e timi ko ia ʻa e Polinia. Ko hono ʻuhinga ko e hingoa ia naʻe ʻomai pea meia Tupou Fā. Ko e taimi ʻoku mau vaʻinga ai mo ha timi, ko ʻemau meʻa ʻoku fai ko ʻemau manuki mo e fakamatalili. Ko hono ʻai lea fakapilitānia, sipoti ʻoku mahino ai ʻetau fānau ko e talk smack ki he faʻahi ko ē taha. Ko e tokua ke nau ʻai ke hangē ʻoku meimei ke nau ʻita pea nau hangē ʻoku nau veiveiua pe nau lotolotoua ʻi heʻenau poto fakavaʻinga. Tokua ke mau maʻu, ke mau mālohi ʻi he vaʻinga ko ia ʻoku mau fai. Ko e meʻa tatau pē eni ʻoku fai ko ē ʻe ʻIlaisiā. Meʻa eni ko ē ko e talk smack fakalaumālie eni ʻoku fai ʻe ʻIlaisiā. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Kalanga leʻo lahi, he ko e ʻOtua. Naʻa ku ne feilaulauloto, naʻa ku fakalaulauloto. ʻIkai ke ngata ai, toe talaange ʻe ʻIlaisiā, pe ʻoku ne ʻi ha potu kehe, naʻa ku ʻikai ke ʻi heni ia. Naʻa ku ʻalu ki ha feituʻu. Pea hoko atu ʻene fakamatala, pe kuo ne fai haʻane fononga, pe ʻoku ne mohe, kae ʻaonga ʻa hono fakaʻāʻi. Ko e ngaahi meʻa naʻe hanga ʻe ʻIlaisiā ko ē ʻo fakamatalili ʻa e kau tama ko eni. Toe ʻai ke toe leʻoleʻo lahi ʻa e mou kaila. Naʻa ku fakalaulauloto mo toe ʻai ki ha meʻa kehe. Pe ʻoku ʻalu ki ha feituʻu ʻe taha, pe ʻoku mohe, pe ko e hā pē ʻene meʻa ʻoku fai ʻoku ʻikai ke tokanga mai. Pea hoko e veesi 28, pea naʻa nau kalanga mālohi mo tafatafaʻi ʻa kinautolu, fakaʻilonga ia ʻo e tengihia pe ko e loto mamahi ko ē ʻoku ʻikai ke hoko, pe ko e hoko ha meʻa ʻoku ʻikai ke nau loto ki ai. Hoko atu e veesi 28, pea nau tafatafaʻi ʻa nautolu ʻo hangē ko honau anga, ʻaki ʻa e hele mo e ngaahi meʻa kini, kae puna mai ai e toto kiate kinautolu. Pea ko e veesi 29, pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi he pale ʻa e laʻā, pongipongi eni ki he pale ko ia ʻa e laʻā, mo nau kikite ai pē ʻo aʻu ki he feituʻu laʻā ʻo e feilaulau efiafi. Feilaulau feituʻu laʻā pongipongi, toe ʻi ai mo e feilaulau ʻo e feituʻu laʻā efiafi. Naʻe ʻikai ha leʻo, pe ha taha ke lea, pe ha taha ke tokangaʻi. Pea naʻe pehē ʻe ʻIlaisiā ki he kakai kotoa pē, mou ʻunuʻunu mai kiate au. Ko e ʻuhinga eni ko ē naʻe fakaʻamu ai ʻa ʻIlaisiā ke fakahoko e feʻauhi ko eni. Talu ʻene feinga he taʻu lahi ke kalanga ʻaki e fakatomala ki he kakai ko eni. Maʻu pē ngaahi fāmili ʻe niʻihi. Ko e toki faingamālie eni kuo maʻu kotoa e fuʻu puleʻanga ʻi he feituʻu pē taha. ʻOku mou ʻunuʻunu mai, pea hoko atu ʻene fakamatala ʻo pehē: Pea naʻe ʻunuʻunu mai kiate ia ʻa e kakai kotoa pē. Pea naʻa ne teuteu foʻou ʻa e ʻesi feilaulau ʻa Sihova, ʻa ia naʻe maumau hifo. Ko e meʻa naʻa ne fai ki he ʻesi feilaulau. Pea naʻe ʻomi ʻe ʻIlaisa e foʻi maka ʻe 12. ʻIlo pē tautolu hono ʻuhinga, faʻahinga ʻe toko 12. ʻO fakatatau mo e fika e faʻahinga fānau ʻa Sēkope, ʻa ia naʻe hoko mai ki ai ʻa e folofola ʻa Sihova ʻo pehē, ʻE fakahingoa koe ko ʻIsileli. Veesi 32. Pea naʻa ne fokotuʻu ʻaki ʻa e ngaahi maka ha feilaulauʻanga ʻi he huafa ʻo Sihova, pea naʻa ne ngaohi ha luo naʻe keli takatakai ʻi he funga ʻo e feilaulau. Ko e luo ena. Pehē leva e fakamatala ko ia. Naʻe keli takatakai ʻi he feilaulauʻanga. Naʻe tatau ʻa hono lahi mo e fonu ʻo e fuaʻanga ʻe ua ʻo e tengaʻi ʻakau. ʻA ia ʻikai ke ngata he fālahi ʻa e luo kae toe loloto. ʻA e luo ko eni naʻe talanoa ki ai e tangata ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea naʻa ne fakatoka lelei ʻa e fefie, mo ne tafatafaʻi ʻa e pulu ʻo ne hili ia ki he fefie mo ne pehē, Fakafonu mai ha puha ʻe fā ʻaki ʻa e vai. Pea lilingi ia ki he feilaulau tutu, pea ki he fefie. ʻIkai ke ngata heʻene fai e meʻa tatau naʻe fai he kau taulaʻeiki ko ia pē, ka ne toe hanga ia ʻo tānaki atu mo e ngaahi ʻelemēniti kehekehe ko eni. Fekau ʻe ia ke ʻomai e vai, pea lilingi ki he pulu, pea mo e fefie. ʻOsi mahino kia tautolu ko e taimi ko ē ʻoku viku pehē ai ʻa e ngaahi fefie ko eni, heʻikai ke moʻui ha afi ia. Pea hoko atu e veesi 34. Pea ne pehē, Toe fai ia ke liunga ua. ʻIkai ke ngata ai tuʻo taha, toe liunga ua. Pea naʻa nau fai ʻo hangē ko hono liunga ua. Pea naʻa ne pehē, Fai ia ki hono liunga tolu. Pea naʻa nau fai ki hono liunga tolu. Tuʻo tolu hono huaʻi mai e ngaahi vai ko eni ki he ʻesi feilaulau. Veesi 35 pea pehē, Pea naʻe tafe takatakai ʻa e vai ʻi he feilaulauʻanga, pea naʻa ne fakafonu foki ʻa e luo ʻaki ʻa e vai. ʻIkai ke ngata heʻene hanga ʻai ke viku pea ʻa e ngaahi, ʻa e fefie mo e monumanu ko eni ʻoku fai ki he feilaulau, kae toe ʻutu ʻa e vai takatakai. Pea fai leva ko e lea naʻe fai ko ē ʻe ʻIlaisiā. Pea ne hokosia ʻa e feituʻu laʻā. Pea hokosia ʻa e feituʻu laʻā ʻo e feilaulau fakaefiafi, naʻe ʻunuʻunu mai ʻa ʻIlaisiā ko e palōfita ʻo ne pehē, ʻAlu pongipongi kau tama ko eni aʻu ke tō ʻa e laʻā. Sio ki he mālie hono hanga ʻe ʻIlaisiā ʻo taimiʻi ʻa e taimi ko ē ke fakahoko ai ʻene feilaulau ʻaʻana. ʻAlu eni ke efiafi ke poʻuli. ʻUhinga foki e sio e kakai ki he mafi ʻo Sihova ko ia ko e ʻOtua. Pea hoko atu e fakamatala ko ia e veesi. Ko e lotu ena naʻe fai ʻe ʻIlaisiā. ʻE Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame mo ʻAisake. Pea ʻikai ke ne ʻai ʻe ia ʻa Sēkope, ka ne fakahū mai ia pea mo ʻIsileli. Manatuʻi ko e talanoa ko ē naʻe fakahoko he puleʻanga ko ē he Noate. ʻA ia ko ʻIsileli ko e faʻahinga pē toko 10 ʻoku ʻi ai. Pea ne talaange, ʻE ʻOtua ʻo ʻĒpalahame mo ʻAisake pea mo ʻIsileli. Tuku ia ke ʻiloʻi ʻi he ʻaho ni ko e ʻOtua koe ʻi ʻIsileli. Pea ko hoʻo tamaioʻeiki au, pea mo ʻeku fai e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻi hoʻo fekau. Naʻe hanga ʻe ʻIlaisiā ia ʻo fakamahinoʻi ki he kāinga ko eni ko e ʻOtua ko ia ko Sihova, ko e ʻOtua ia ʻoku moʻui mo moʻoni. Ko ia ia, ko e tamaioʻeiki, pe ko e meʻangāue pē ia ʻa Sihova ko e ʻOtua. Pea hoko atu e fakamatala veesi hono 40. Pea naʻe pehē ʻe ʻIlaisiā kiate kinautolu. Pehē fakamatala veesi hono 38. ʻIkai, 37, fakamolemole, 37. ʻE Sihova, fanongo mai kiate au, koeʻuhi ke ʻilo ʻe he kakai ni ko Sihova koe, ko e ʻOtua. Pea kuo ke toe liliu mai ʻe koe ʻa honau loto. Ko e fakaʻamu foki ia ʻa e palōfita, pea ko e fakaʻamu ia ʻa e palōfita kotoa pē ʻi he kuonga fakakosipeli takitaha. Ko e fakaʻamu ke liliu ʻa e loto ʻo e kakai pe ko e tangata ke fakaafeʻi kinautolu ke nau haʻu kia Kalaisi. Ko e faingamālie lelei eni naʻe kole ʻe ʻIlaisiā kia Sihova. Ko ho kakai eni kuo nau fakatahataha mai he ʻaho ni. Ke nau mamata ke liliu ai pea fakamolū honau loto. Pea toe fakamanatuʻi ki honau ʻatamai ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi mana naʻe fai ʻe hoʻo ʻAfio ki heʻenau fanga kui mo ʻenau fanga tamai. Mahalo pē kuo ngalo e tokolahi, lahi femoʻuekina he ngaahi meʻa ʻo e moʻui. Ko e kole naʻe fai ko ē ʻe ʻIlaisiā. Manatuʻi kuo fakapōpōʻuli eni. Pea hoko leva e lau ʻa e veesi 38. Pea naʻe toki tō hifo ai ʻa e afi ʻa Sihova, ʻo ne keina ʻa e feilaulau tutu. Tō mai afi ʻa Sihova ʻo ne keina e feilaulau tutu mo e fefie, ʻikai ke ngata ʻi he pulu, fefie, maka, mo e efu. Pea ne ʻemo hake ʻa e vai ʻa ia naʻe ʻi he luo. Ko e meʻa naʻe mamata ko ē e kakai ko eni. Pea hoko atu e veesi. Pea ʻi he mamata e kakai ni ki ai, naʻa nau tō hifo ki honau mata pea nau pehē, Ko Sihova ko e ʻOtua pē ia. Ko Sihova ko e ʻOtua pē ia. Ko e kaila naʻe fai ʻe he kakai. Pea naʻe pehē ʻe ʻIlaisiā kiate kinautolu, Puke mai ʻa e kau kikite ʻa Peali, ʻoua naʻa tuku ke hao hanau tokotaha. Pea naʻa nau puke ʻa kinautolu, pea naʻe ō hifo ʻa kinautolu ʻe ʻIlaisiā ki he vaitafe ko Kisoni, mo ne tāmateʻi ʻa kinautolu ʻi ai. Toki mahino ki he kakai ko eni, ʻikai ke ngata he kakai ʻo ʻIsileli, mo e kau lotu tamapua, mo e kau taulaʻeiki ko ia ʻa ʻĒhapi, ʻa e kehekehe ʻo e ʻOtua moʻui, pea mo e ʻotua tamapua. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea naʻe pehē ʻe ʻIlaisiā kia ʻĒhapi, Ke ke tuʻu hake mo ke kai mo inu, he ʻoku longolongoʻuha lahi ʻaupito. Ka naʻe ʻalu hake ʻa ʻĒhapi ke ne kai mo inu, pea naʻe ʻalu hake ʻa ʻIlaisiā ki he tumutumu ʻo Kāmeli. Hangē kiate au ko e feʻauhi mo e ngaahi ʻotua mo e feilaulau ko eni ʻikai ke fai he tumutumu, ko eni ʻalu hake ʻa ʻIlaisiā ki he tumutumu. Pea hoko atu e fakamatala e veesi. Pea naʻa ne fakatō hifo ia ki he kelekele, pea ne ʻai hono mata ki hono vahaʻatui. Pea pehē ʻe ia ki heʻene tamaioʻeiki, ʻAlu hake eni ʻo sio atu ki tahi. Pea naʻa ne ʻalu hake mo ne sio pea ne pehē, ʻOku ʻikai ha meʻa. Pea ne pehē, Ke ke toe ʻalu ke liunga fitu. ʻAlu ʻa ʻIlaisiā mo ʻene tamaioʻeiki ko eni. ʻAlu ʻa ʻIlaisiā mo ʻene tamaioʻeiki ko eni ki he tumutumu ko ē moʻunga Kāmeli. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he palōfita heʻene foki ko eni, ko e lotu ʻo fakafetaʻi mo fakamālō kia Sihova. Ko e meʻa naʻa ne fai. Ko ʻene lotu ko ia, ke fakamālō kia Sihova, ko e ʻuhinga ko e feilaulau ko ia mo e fakahā hono māfimafi, ʻo fakatatau mo ʻene ʻuluaki kole. Taimi lahi foki he taimi ʻoku tau kole tau maʻu ai ha meʻa pea tau tangi mo toʻe ki he ʻOtua. Pea ko ʻene maʻu pē. ʻOku ʻikai ke toe mahuʻinga kia tautolu pe tau toe manatuʻi ke ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e fakamālō. Ko e lotu fakamālō, koeʻuhi kuo ke fai hoku loto. ʻUhinga kuo ke ʻomai e meʻa naʻa ku kole atu. ʻOku akoʻi kitautolu ʻe ʻIlaisiā heni ki he mahuʻinga ʻo e ongo foʻi meʻa ko ia ʻe ua. ʻOsi e kole, pea mo e tali. Pe ʻoku ke loto ki he tali, pe ʻikai, pe ʻoku fakafiemālie kiate koe pe ʻikai. ʻOku ke toe fai ʻa e lotu ko e fakamālō. Fekau ʻIlaisiā, ʻalu fakasiosio ki tahi. He ʻikai ke tau toe talanoa ki he fakaʻatamai ko ia. Pe ko e fakaʻasitalōnoma ko ia, ʻo talanoa ki he anga ko ia ʻo e ʻuha, he ʻikai ke tau talanoa ki ai. Fakasiosio pe kuo ʻi ai ha konga ʻao ʻi tahi. ʻAtu e matāpule sio atu hala, toe talaange ʻe ʻIlaisiā. ʻAlu, ka leva kuo ʻosi ʻa e fitu. Ko e foʻi fika foki ko e fitu ʻi he tuʻu faka-Hepelū, ko e ʻuhinga ko e kakato. Kuo lava e ngāue, kuo ʻosi. Hangē naʻe ngaohi e ʻOtua ʻa māmani ʻi he ʻaho ʻe ono, ʻaho hono fitu naʻa ne mālōlō ai he kuo kakato. Ē? Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e fitu. Pea ʻi he taimi ko ē naʻe ʻalu ai e matāpule ko ē ʻo fai ko ē e meʻa ko eni. Ko e meʻa naʻe hoko, naʻe haʻu ko ē ʻa e ʻuha. Taimi ē naʻe toe foki mai ai e ʻuha ki he funga ko ia ʻo e fonua. ʻIkai ke u toe lave au ki he toenga ko ia ʻo e veesi ko ia vahe 18. Tau sio leva heni, neongo ko ʻIlaisiā ko e palōfita. Ka naʻe mahino kia ʻIlaisiā ʻa hono vā ko ia pea mo e ʻOtua. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ia, ko ia ko e tamaioʻeiki ia. Pau ke tala mai he ʻOtua hono finangalo ki ai, ko ia ʻoku ne fakahoko e fekau ko ia. Pe ʻoku loto lelei ki ha tokosiʻi, pe ko ha tokolahi, pe ʻoku matamata lelei ki ha niʻihi pe ʻikai, kuo pau pē ke fakahoko ʻa e fatongia ko ē. Tā neʻineʻi e lea ʻa President Hinckley, palōfita ia taha hotau siasi, ʻa Hinckley. Ko e aʻu ki he ngaahi tuʻunga fakatakimuʻa, ʻoku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi, ko e tuʻunga fakatakimuʻa, ko e tuʻunga ia ʻo e fakataʻelata. Ko e tuʻunga ia ʻo e liʻekina. He ʻoku kei ʻi ai e tokotaha pē koe. Pehē foki e talanoa ko ia, mali ko ia palōfita lolotonga. Ko e taimi ʻe lolotonga ko ē ʻena nofo ʻi ʻapi. ʻOku sio ki he mata palōfita ʻoku kehe, mafuli. Hui ki tuʻa. He kuo ne ʻosi ʻilo ʻe ia ia ʻi he miniti ko ia. ʻOku ʻi ai e fetuʻutaki ʻi he palōfita pea mo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke loto ia ke ʻi loto ke ne hanga ʻo taʻofi, pe felekeu, pe fakafelefele, ʻi he foʻi laine fetuʻutaki ko ia ʻi he vahaʻa ʻo e palōfita pea mo e ʻOtua. Naʻe ʻiloʻi lelei ʻe ʻIlaisiā ia e tefitoʻi moʻoni ko ia. Ko e meʻa naʻe akoʻi ʻe ʻIlaisiā ki he kakai ko eni ʻi he ʻIsileli, ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻiloʻi ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa naʻa ne talaange, ke nau ʻiloʻi ko koe ko e ʻOtua koe. Ko au ko hoʻo tamaioʻeiki. ʻA e mahuʻinga ʻo e lakanga fakapalōfita. Pea mo e mahuʻinga ko ia ʻetau muimui, mo ʻetau tuitala, pea tau muiaki, mo muimui, pea piki maʻu, mo piki mate ki he vaʻa ukamea ko ia. Ngaahi folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ki ai ʻa ʻIlaisiā. Te tau ʻalu atu ki he vahe 19. Pea ʻoku ou tui he ʻikai ke tau toe fuʻu fuoloa ʻi he vahe 19. Pea naʻe fakahā ʻe ʻĒhapi kia Sisipeli, ʻa e meʻa kotoa naʻe fai ʻe ʻIlaisiā, pea mo ʻene tāmateʻi e kau tangata kikite kotoa pē ʻaki ʻa e heletā. Pea naʻe toki talafekau ʻe Sisipeli kia ʻIlaisiā ʻo ne pehē, ke fai pehē pē kiate au ʻe he ngaahi ʻotua, pea lahi hake foki ʻo kapau ʻe ʻikai te u fakatatau ʻa hoʻo moʻui ʻaʻau mo e moʻui ʻa ha taha ʻiate kinautolu ʻi he feituʻu laʻā ni ʻapongipongi. Lililili ko ē ʻa Sisipeli, loto ia ke ne hanga ʻo tāmateʻi ʻa ʻIlaisiā. ʻE hoko atu ʻi he veesi ko ia hono 3. Pea ne mamata ki ai, mo ne fanongo ki ai, naʻa ne tuʻu hake mo ne hola ke ne moʻui. Pea ne haʻu ki Peasipa, ʻa ia ʻoku ʻi Siuta, ʻo ne tuku ʻi ai ʻa ʻene tamaioʻeiki. Ka naʻe ʻalu pē ia, ko ʻene tokotaha leva eni. ʻAlu pē ia ki he toafa, ko e fonongaʻanga ʻo e ʻaho ʻe taha, pea ne haʻu ʻo nofo hifo ʻi he lolo ʻakau ko e sunipa. Pea naʻa ne kole maʻana ke ne mate ʻo ne pehē. Ko e ʻuhinga ia naʻa ne kole ai ke toʻo ʻene moʻui. Naʻa ne pehē, he ʻoku ʻikai te u lelei lahi hake au ʻi heʻeku ngaahi tamai. Pehē ʻe ʻIlaisiā, toʻo ʻa koe ʻeku moʻui, ko e hā ʻene ʻaonga kiate au? He ʻoku ʻikai ke u lava au fakakakato ʻa hoku misiona mo e meʻa naʻa ke fekauʻi au ke u fai, ke fakatafoki ʻa e loto ʻo e kakai ni kiate koe. Ko e meʻa naʻe fai ko e kole ko ē. Pea hoko atu e fakamatala ko ia he veesi. Vakai, naʻe tuku ʻalu hake ʻa e ʻāngelo ʻo ne pehē kiate ia, tuʻu hake ʻo kai. Pea ʻosi pē ko ē ʻene tuʻu ko ē ʻo kai, fakamatala ko ia he meʻa pea toe tohi ki lalo mo. He ʻikai ke toe langa he veesi ko ia, toe pehē atu ke tuʻu ʻo kai he veesi hono 8. Pea he veesi ko hono 10 pehē ai. Pea naʻe pehē ʻe ia, naʻa ku loto feinga ʻaupito koeʻuhi ko Sihova ko e ʻOtua ʻo e ngaahi tokolahi, he kuo liʻaki hoʻo fuakava ʻe he fānau ʻa ʻIsileli. Pea kuo lī hifo hoʻo ngaahi feilaulauʻanga, pea nau tāmateʻi ʻa hoʻo kau palōfita ʻaki ʻa e heletā. Pea ko au ia, ko au tokotaha pē ʻoku toe. Ko e hā ʻoku nau kumi ai ʻa ʻeku moʻui ke toʻo atu? Ko e lāunga eni naʻe fai ʻe ʻIlaisiā. Tafoki ʻa ʻIsileli ia mei heʻenau fuakava. He ko e talanoa ʻoku tau fai mei he kamataʻanga ʻo ʻIsileli ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, naʻe fakavaʻe ia ʻi ha fefuakavaʻaki naʻe fai ʻe ʻĒpalahame pea mo Sihova. Pea tukuʻau ʻa e talaʻofa ko ia ʻi hono hako ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻIkai ke ʻiloʻi ʻe ʻIsileli ia ʻe makatuʻunga ʻenau maʻu ʻa e tāpuaki mo e maluʻi ʻa e ʻOtua ʻi heʻenau tauhi ʻa e ngaahi fuakava ko ia naʻa nau palōmesi mo nau fuakava te nau tauhi. Ko e founga ia ʻe maʻu ai ʻa e maluʻi ko ia ʻa Sihova kia kinautolu. Pea ʻikai ke ngata heʻenau tafoki mei he ngaahi fuakava, nau toe fakapoongi e kau palōfita, pea nau toe tafoki ʻo lotu ki he ngaahi ʻotua tamapua. Ka naʻe hoko atu e lau veesi hono 11. Pea naʻe pehē ʻe ia, ke ke ʻalu atu, ʻāngelo eni, mo ke tuʻu ʻi he funga moʻunga ʻi he ʻao ʻo Sihova, pea vakai, naʻe hāʻele atu ʻa Sihova, pea mo e māfimafi lahi ʻo e moʻunga ʻi he matangi mālohi, pea ne fakamomoiki ʻa e ngaahi maka ʻi he ʻao ʻo Sihova, ka naʻe ʻikai ʻi he matangi ʻa Sihova. Ka naʻe ʻikai ʻi he matangi ʻa Sihova. Pea hili ʻa e matangi naʻe mofuike. Pea naʻe ʻikai he mofuike ʻa Sihova. Pea hili ʻa e mofuike ko e afi, ka naʻe ʻikai ʻi he afi ʻa Sihova. Pea hili ʻa e afi naʻe ʻi ai ʻa e kihiʻi leʻo mālie. Taimi ko ē naʻe mamata, ko e moʻunga ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni, ʻoku ʻiloa ko ē ko Holepi, pe ko Sainai. ʻA ia naʻe haʻu ko ē ki ai ʻa Mōsese mo ʻIsileli, ʻi heʻenau mavahe mai ko ē mei ʻIsipite. Ko e moʻunga ia ʻo e ʻOtua. Pea naʻe sio ʻa ʻIlaisiā pea ne mamata ki he ngaahi mālohi fakanatula ko eni. Ko e meʻa naʻe fakatokangaʻi ʻe ʻIlaisiā ia. Neongo naʻe sio mata ia he taimi ko ē naʻe hoko ai ʻa e pou afi mei he langi ki he feilaulau. Ka naʻe toki ongoʻi ʻe ʻIlaisiā ia, naʻa ne toki hanga ia ʻo ongoʻi ʻa e leʻo. ʻA e leʻo siʻi naʻe haʻu ki hono loto. Ko e taimi ia naʻe fakamoʻoniʻi ai ʻe ʻIlaisiā ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e ʻOtua. He ʻikai ke u toe lave au ki he toenga ngaahi veesi ka te u talanoa fekauʻaki mo e kiʻi leʻo siʻi ko ia. Naʻe pehē foki ʻe Henry B. Eyring, ko e taha ia e tokoni palōfita he taimi ni, kātaki pē kimoutolu, ʻikai ke mou siʻi kau he mau kau talalotu mau kau. ʻE tuku pē muʻa ke u fakaʻaongaʻi. He ko e taha eni ʻo honau ngaahi fatongia ke fakafālahiʻi pea fakamāmangiaʻi ʻa e ngaahi fakamatala ko ē he folofola. Naʻa ne pehē ʻe ia ia. Ko e founga ko ē ʻoku lea mai ai e Laumālie kia koe, pe ko e founga fetuʻutaki ko ia ʻa e Laumālie kiate koe, ʻoku haʻu ia ʻi ha kiʻi leʻo siʻisiʻi ʻaupito. Pea kapau te ke hanga ʻo tāpuniʻi ʻa e ngaahi leʻo lahi ko ia ʻo e māmani, ʻo e moʻui fakamatelie ko eni, he ʻikai ha taimi ia te ke ongoʻi ai ʻa e kiʻi leʻo siʻi mo fanafana ko ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku pehē ai ʻe he tokolahi, ʻoku teʻeki ke u ongoʻi au ia e kiʻi leʻo ko eni talu hono fanauʻi au. He ko hono ʻuhinga he ʻoku hanga ʻe he ngaahi mālie ʻo māmani ia ʻo lōmakiʻi pea fakapuliki ʻa e kiʻi leʻo siʻi ko eni. Ka ko e founga ia ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻi he ʻaho ni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni pe ko e fetongi ʻOtua, hangē ko e palōmesi naʻa ne fai ki heʻene kau ʻaposetolo. Te u ʻalu kae haʻu hoku fetongi. Ko e tokotaha ia ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻoniʻi ki hota laumālie mo hota loto mo hota ʻatamai ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua. Tokolahi e kakai ʻoku nau kole pea nau feinga ke sio ki ha mana tokua. Ka naʻe pehē ʻe he ngaahi folofola ia, ko e liliu ko ē ʻa e loto ia, ʻoku kamata ia mei loto ki tuʻa, ʻe liliu e ʻulungaanga ko ia ʻa e tangata. Ko e fakamoʻoni e meʻa ʻoku ke sio ko ē ki ai, taimi siʻi pē ʻoku ngalo pea puli ia. Ka ko e tohi tongi ko ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ki ho laumālie. ʻA ia ko e laumālie moʻui, fakamatala atu ʻa e ngaahi fuakava, ko e soul, ko e spirit plus, ko e sino fakamatelie, tānaki ki ai mo e laumālie, ʻoku ui ia ko e moʻoniʻi lau, pe ko e soul of man. ʻA ia ko e body plus spirit, ʻoku ui ia ko e soul of man. Pe ko e sino mo e laumālie, ko e moʻoniʻi laumālie. Taimi ʻoku tohi tongi ai ki he moʻoniʻi laumālie ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni pe ko e ʻOtua ko ia, ʻa e ngaahi meʻa fakaʻotua ʻoku moʻoni, ʻoku ne hanga leva ʻe ia ʻo fakamolū mei loto. Pea kamata leva ke fakangangana mei loto ʻa e ngaahi lea mo e ngaahi ʻulungaanga, ka ne lava leva ke fakamāmangiaʻi mai, ʻo hangē ko e folofola ko ia, pe ko e talanoa ko ē ʻa e kau tangata naʻa nau tohi Kosipeli. Pea tutu ʻa e maama, pea hili ki he funga puha fua. ʻOua naʻa tuku ʻi lalo ʻufiʻufi ʻaki ʻa e puha, he ʻikai ke ʻasi mai ha maama ia, ka hili ki he funga puha fua. Ke sio atu ʻa māmani ʻo ʻiloʻi ko e mēmipa ko ē ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e founga pē ia ʻe taha te ke ongoʻi ai ʻoku ke fiemālie pe nonga pe melino, neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi ho ʻātakai, pe ʻoku mole ho husepāniti, pe ʻoku mole ho uaifi, pe mole ho foha, pe ko ho ʻofefine, pe ko e tamai, pe ko e faʻē. Ko e foʻi void ko ia ia, ʻikai toe lava taha ia ʻo toʻo. Ka ko e taimi ko ē te ke ʻunuʻunu ai koe ki he ʻEiki ʻi hoʻo ako fakaʻaho ko ia ʻene folofola, pea fakaava e matapā ke hū mai e Laumālie Māʻoniʻoni ko ē kiate koe, ko e taimi ia te ke maʻu ai ʻa e nonga mo e fiemālie. Pea tumutumu, pea hiliō ʻi he ongo meʻa ʻe ua ko ia, ʻa hoʻo ongoʻi ʻa e nonga mo e melino ki hoʻo moʻui. Ko u manatuʻi pē ʻeku ʻalu ʻo fai e kiʻi tuku tāpuaki. Naʻe ʻalu atu ko ia mo hoku hoa ki he ʻapi ko eni. Pea ʻosi pē mau pōtalanoa, ʻosi fai meʻa kātoa, lotu ʻi ʻapi ni. ʻAlu ki ai, hū e hoa ki loto. Ko u toe fai ki loto, ʻoku tau toe meʻalele. Pea ui mai ke u hū atu. Ko e meʻa naʻa ku fakakaukau ki ai, ko e faingāue pe ko e ʻoange ha tāpuaki fakatamai. He ko e ʻuhinga ko e fefine ko eni ʻoku ʻikai ke siʻi heni, kuo mole tamai, mole mo e husepāniti. Ko e meʻa naʻe ongo mai ki hoku loto, ko e tāpuaki te u ʻoange, ʻikai ko ha fai ngāue. Pea naʻe mahino lelei ki hoku ʻatamai mo hoku loto, ʻa e tāpuaki te u foaki. Neongo naʻe tala mai hoku ʻatamai mo hoku loto, teʻeki ke fai ʻe koe ha meʻa pehē. Ke hangē ʻoku kiʻi kehe e foʻi meʻa ko eni ʻoku ʻai ke ke ʻai. Teʻeki ke fai tuʻo taha ʻe koe, teʻeki ke fanongo ha taha ʻoku ne ʻai ha meʻa pehē. Meʻa ni ʻoku tonu e meʻa ko eni ʻoku ʻai ke ke ʻai pe ko hoʻo fakakaukau pē, pe ko ho loto pē ʻoʻou. Ka naʻe mālohi mai e foʻi ongo ia kiate au. Hanga ʻe he Laumālie ia ʻo fakamoʻoni ki hoku loto mo hoku ʻatamai. Ko e meʻa ena ʻoku fiemaʻu ke ke lea ʻaki. Manatuʻi ko koe ko e sevāniti pē, ko e tamaioʻeiki pē koe ia. Ko e ʻofefine eni ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo tala atu kia koe e meʻa ke ke lea ʻaki. He ʻe hoko e meʻa ko ia, ko e fakanonga ia ki he fefine ko eni. ʻO kapau ʻe muimui pea talangofua ki he meʻa te ke talaange. ʻE kāinga, manatuʻi maʻu pē hangē ko e meʻa naʻa ku tala atu. Ke ʻi ai ha taimi te u faʻa talanoa kiate au meʻa lelei ʻoku ou fai, ke pehē ʻoku ou sanga, ʻikai. Mole mo tuʻu ha pē meʻa kovi ʻoku ʻai pē au. He ʻoku ou tatau, tatau kotoa pē. ʻOku ʻikai ha taha ʻe haohaoa. Ka ʻoku ou talanoa ko eni ki he foʻi tefitoʻi moʻoni ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa ko eni he fakaʻosi e vahe 19. ʻI he taimi naʻe ʻosi ai ko ē tuku e tāpuaki, pea u hū mai ki tuʻa, kuo ʻosi anga e hoa ia ai. He ʻikai ke muimui mai ia ʻia au. Kuo ne ʻilo e foʻi step, e foʻi ngāue ko ē te u fai, ko e hū mai ki meʻalele ʻo fai ha fakamālō. ʻIkai ke loto ia ke ne hanga ʻo taʻofi ʻa e fetuʻutaki te u fai pea mo e ʻOtua, ʻa ke ne fakavave mai ʻana ʻo muʻa mai ki meʻalele ʻia au. Ko e kuo haʻu ki meʻalele, ʻe tuku mai faʻahinga hoa, faʻahinga mai no peifa. ʻE fai leva e lotu mo e fakafetaʻi. ʻI he taimi naʻe haʻu ai e hoa, pea ma foki mai. ʻOku ou ongoʻi ko e meʻa totonu ia naʻe totonu ke u fai. Ko e meʻa totonu, totonu ke u lea ʻaki. Pea naʻe ʻiloʻi pē hoa ia kehe ʻo e tāpuaki ko ia naʻa ku foaki ʻi he ʻaho ko ia. Tuku muʻa ke u kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻetau fakamatala ko ia ʻi he ʻaho ni. Naʻa tau talanoa ʻi he anga ko ia fakahisitōlia tuʻu e puleʻanga fakapolitikale ko ia ʻa ʻIsileli. Meia Saula, Tēvita, Solomone. ʻO aʻu eni ki heʻene mavaeua kia Lehopoame, ʻa ia ko e foha ia ʻo Solomone, ki he puleʻanga fakaSiuta, pe ko Siuta mo Penisimani. Pea mo Selopoame ki ʻIsileli, faʻahinga 10 ʻi he tafaʻaki fakanoate ko ia fonua ʻo e talaʻofa. Pea tau sio ai ki he kau palōfita naʻe ʻomai, mo e ngaahi faiangahala naʻe fai he ngaahi ʻū tuʻi ko eni, ʻū falukunga tuʻi kehekehe ko eni ʻi he noate mo e saute. Pea mo e uesia ko ia moʻui lōtolu ʻa e kakai. Ko e ʻuhinga, ko e faiangahala ʻa e ngaahi tuʻi ko eni. Pea ʻomai ʻe he ʻOtua ʻi heʻene ʻaloʻofa mo ʻene fie tokoni. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi te ne siʻaki ai koe pea mo au. Ko taua pē ʻoku taliʻaki ʻe he ʻOtua. Ko e taimi ʻoku tafoki mai, ne hanga ia ʻo tali kitaua, ke ne ʻōʻōfakiʻi taua ki hono fatafata. Pea haʻu leva ʻa ʻIlaisiā he vahe hono 17 ke ne hanga ʻo fakafepakiʻi ʻa e tuʻi ko eni ko ʻĒhapi mo Sisipeli. Pea fai ai e feʻauhi ʻa e ngaahi ʻotua mo honau kau fakafofonga. Pea ʻilo ai ʻe ʻIsileli, toe ake ʻi he loto mo e ʻatamai ha manatu kia Sihova ko e ʻOtua moʻui, ʻi he mana ko ia naʻe fai ʻi he feilaulau ko eni. Pea toe akoʻi mai ʻe he ʻOtua kia koe pea mo au. ʻOku ʻikai ko e ngaahi mana pehē pē ʻoku ta fakasio ki ai. Ka ʻoku ne ʻomai ʻe ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke talatalanoa mo ho loto mo ho ʻatamai mo ho laumālie. Pea akoʻi koe mo fakamoʻoniʻi kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ke ako fakaʻaho. Taimi ko ē ʻoku tau laukonga ai, ʻoku tau lotu pea tau toki laukonga. ʻOsi tau laukonga, ʻoku tau tau ko e hā e meʻa ʻoku tau ako, tau fakamālō. Hangē ko eni ko au, ʻai ke haʻu ko ē mei ʻapi ke fai ʻetau polokalama, pau ke fai e kiʻi lotu mo e hoa, mo e kole. Mai ki he feituʻu, fai e polokalama, kimuʻa pea tau fakahoko ʻetau polokalama ko eni, ʻoku ou toe kiʻi fai e kiʻi kole. Ke tokoni mai e Laumālie Māʻoniʻoni ko ē naʻe ongoʻi ʻe ʻIlaisiā he moʻunga Hōlepi ʻi Sainai. Ke ne hanga ʻo ʻoatu e fakamatala ko ē ʻoku ou fai. ʻO ʻikai mālie fakafanongo pē. Kae lava ke laini taha ho ʻatamai, pea mo ho laumālie mo ho loto. Pea toki hanga leva he Laumālie ʻo fakamoʻoniʻi kia koe ʻa e moʻoni ʻo e ngaahi folofola naʻe akoʻi ki he kau tangata ʻi onoʻaho. Pea tauhi ke malu, pea tukuʻau mai, ʻo liliu mai ʻi ha lea ke mahino kia koe pea mo au. Ke ta fakaʻaongaʻi e ngaahi tefitoʻi moʻoni tatau naʻe inu mo kai ai ʻa e melie ʻi he kuonga kimuʻa. He ʻoku ʻikai ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku feliuliuaki. ʻOku tatau pē mei he ʻaneafi ki he ʻaho ni ki he kahaʻu. Ko e founga tatau naʻe ngāueʻaki ʻe he kau tangata mo e kau fefine kuo hili. ʻA e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia, ka ta fakaʻaongaʻi he ʻaho ni, te ta kai mo inu ʻa e melie mo e ngaahi lelei tatau pē naʻe hoko ki heʻeta ngaahi tamai mo ʻeta ngaahi kui ko ia ʻi muʻa. ʻOku ou kole ki he ʻOtua ke ne tāpuekina ʻa kimoutolu. Fakalahi atu e ngaahi koloa ki homou ngaahi nima, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kehekehe ʻoku mou femoʻuekina fakaʻaho ki ai. Pea ʻoku ou kole ai pē homou ngaahi lotu ke fakaivia e motuʻa ko eni, koeʻuhi ko e polokalama ʻoku tau fai he uike kotoa pē. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea ʻoku ou fai ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.